Lea ua 16 minute o tea nei le itula e 10 i luga o le tautua ma le auaunaga a le Siufofoga o le Radio Samoa 15.3 mo. Ia, ma le tatou polokalame lenei foi vaega o le taeao le mafuta mai le tatou atunuu. Taeao le aso Gafua le aso 13 nei, o lenei foi masina o lo o tatou i ai. Amataga o le vaiaso e muamua foi ona momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i le Susuga o le Ao Tavaimeni, faatasi ma le Afioga Galumalemana Natasha Vaelua ma le tatou polokalame le Malua o le taeao. Ia ua amatalia foi polokalame le Radio Samoa lenei taeao fou ma lenei vaiaso. See mai le tatou polokalame le fiafia mai. Faatalofa atu i lenei taeao, faaopoopo atu le faafeiloai ma le faatalofa a le Susuga o le Aoao ma le polokalame le Malua o le taeao paia maualuga o le tatou atunuu. Lea foi ua maua mai le tatou tautua ma le tatou auaunaga. Malo le soifua manuia. Malo foi le lagi mama, soifua laulelei lenei taeao ma lenei aso matagofie le alofa o le tatou Matai Sili i le lagi, ina ua mafai ona taitai mai lo outou soifua ma so matou ola vaivai, lea ua mafai ona tatou toe fetapa'i ma tatou toe mafuta lenei taeao fou. Foi la le viiga o le tatou Atua, pei ona avea ai le susuga o le Aoao o le taeao ma le tatou ositaulaga, e molimoli le tatou faafetai i luga o le fatafaitaulaga o le tatou Matai Sili i le lagi, se i sula ai lona alofa ma lona agalelei ia te i tatou lana fanau, ua ana le seanoa o ia ia te i tatou, ia le mafai ona toe faataunuuina tatou fuafuaga ma le tatou mafutaga, ia aemaise foi le tautua le Radio Samoa, pei ona i ai lenei aso matagofie. Polokalame a tatou lenei taeao o le tatou Zumba ma le tatou faamalositino. Fiafia o lea ua faatasi mai le susuga o le faafeagaiga ia Upau aua foi le tautuaina o le tatou atunuu ma le tatou polokalame lenei taeao fou. Ia, mo le tatou Zumba, faatalofa atu lau susuga o le faafeagaiga. Malo le soifua manuia, malo foi le usu lenei taeao. Malo le soifua maua, malo le lagi e matiatia, malo foi le usu. Ia le alofa ma le agalelei o le Atua, matagofie lenei aso fou faaopoopo i aso o lo outou soifua. Ia aemaise so matou ola tiatia i le agalelei o lana pule faasoifua lea ua tatou maua ai lenei taeao fou, tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ioe, faafetai i le Atua, e ese lava le lelei ma le faamaoni o le tatou Atua ia te i tatou o lenei taeao. Ah, Pastor, lea ua tatou toe maua ai lenei taeao manaia. Le alofa o le Atua e le mavae tiatia. Fai lau tala malie tiatia i le aso, i le afa lea na uma atu nei. O, o, ai, o, ai, foi le igoa o le afa, Pastor? Ou te le iloa po o le a le igoa o le afa, ou te le, te le fia fa, ou te le fia manatua le afa, aua e le fia fa. O le lau tala malie, o lau tala avatu, o nofo le isi togai, manatua la ua faakimukimule le isi togai. Ua le lau ai la mea ua matou move foi o le fale, o le fale matou te o i ai i le fale fou ma. Ua laulau matou meafale ma lau fanau ua fakatele o le tonu, ka koe tatou malolo ua kimu. Ia, ae fai mai lau fanau, ua leai se tatou falaoa. A la taga o le, o le, o le kasi. Fake whaakale atu i le fale so o lako e mesi tatou falaoa i le ape ken sei ua le mau. So leo ke la, ua leai mangi falaoa. Wala. Ia, leai ni falaoa, leai mangi mea. A o au na le lua falaoa lau ke mangao ia au ke le alu e haakau mai fua ni mea ku i le fale. O laku, so le la ku mai fafo kangata tiatia ma ola kai 10 falaoa isi aiga Samoa kai 20. O fakasale, e la ko mai la lau falaoa li e fai mai, ua la ia nga leaga le kapenga mea o le afa o fak. Ke loa sili ai le kou kou kakalo lo le kou mai fa fa mai mau kou kupe. Kou mai fa mai mau kou kupe le isi afa. La la e fai atu au kala pe ua ika e isi kou inga a. Isi o ka ma fai mai sale. E vale au kala o fatu ai o le whakuakua o le whaamoemoe o le whaalagolago i mea le o vaia. E le isi afa. A, le ngou sa o whala o se lua le uku ave uma whala o ia le whainga. A, o alu lo. O ua la e angafi o kikila ku le kimunga o faapea, Talosia le alofa o le Atua se i kimu pea se i matou o i le lotu e leai se afa. Ia o le agalelei lena o le Atua Tetia. Agapo, ua pei na nafi na na vaai atu foi lea ua fai si malosi sau le savili. A, ia malosi mai le savili, tele foi nei timuga pei ona i ai. Ia e ese lava le lelei o le Alii. Fuafuaga ma polokalame a le tagata. E mafai e le Atua so o se mea. E mafai e le, afai e pule aoao le Atua i le lagi ma le lalolagi. A faalogo la le Atua i le tatalo a le au kerisiano, e tau ae le au kerisiano e tatalo e leoleo fua me mau tupe ia lala ua lau lau falaoa la ua le iloa pe faafefea ka ai. Ia, o la tapena. E, oka oka, ia, aua o le mea nei, tumu ia, ia faleoloa taitasi, ia Aso Toonai, faatasi ai foi le ma le aso ananafi, ia, tele o faleoloa lena foi na maua le matua i faatumuli, ia, ae o le onosai lava, ia, ae manaia foi lena e, Sa ou tala Iesu le au ke popole le aso a taeao. Aua e te le iloa le mea e tupu i le aso a taeao. Aga pau mai o ituaiga afa ia o lea i tama ia i ituaiga i tausaga a. A ka maga ua leva ona leai. Ua leai. Ae na tatalo lava se i oo le afa se i faalelei atu ai talosaga ia. Tatou faamalositino lenei taeao. Ioe. Mafuta mai le tatou atunuu. A ngai fefe ona o le afa. Ia kuluga, kuluga kolegi. Ia, ia, ia. Ua le mea ngai le ngai fefe. Ua le faapea ke o angi le afa le mawhai ngai moe. Ia ua kasi ngā mea ringa pole le singaka a le tetia. Ua ua ova le lapo faapea nga winga angi le afa o le ako kangaka a kia ia au i le fale. Fefe, fefe. Fefe le oki. Fefe. Fefe, fefe. Ia, lelei, le a tatou see fai le tatou faamalositino taeao. A vai o le faamalositino, e le fai kua. A fai gofo. Whaonga, Ia. foanga ke ki sau whai mai ai ai. Manaia, manaia. Koe whamanga kua ka koe exercise le nga exercise ngofoa. Ia. O inga koso i pualo ngofoa. Ia, tosetoso i tua nofoa. Ia, vaai mai le susuga i le faafeagaiga. A whapea ngai ke sau whai lunga ngofoa nga nga la ka wai ku aku i ola mea ai ai whai mo ka exercise. Ia. Ia, wha lunga ulima, ai kua pea, kas, lua, tolu, a, lima, ongo, fitu, valu, Aia, aia. Fulu luma, kas, lua, tolu, Safai, safai ia mafai lau faamalositino. Valu, iva, fulu, ia, kongu, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, fulu, ia, lunga, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, Aia, magaia. Valu, iva, fulu, ia, autafa, fai, alofa pea. Alo i autafa, fale autafa. Lua, tolu, fa, lima, lesi, lima. Lesi kou, kas, lua, tolu, fa, lima, ia, ka, koso lo lima, wai. Fai anga, fai ma mofo, kas, lua, tolu, fa, Taua na le te le safai, tātou tamā ma tina matua, au le vavavea. Lima, ia, kulunga, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, ia, ku ia uka fakas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu lalo, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, ia, alo lunga, lima, ia, lalo, kas, lua, tolu, fa, lima, sisi lunga o vai, kas, lua, lunga, kas, lua, Sisi lunga lunga o au. Fa, lima, Lunga o au. Fitu, valu, iva, tolu, au kafa, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, ia, ki luma, kas, lua, Aia, aia. Fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, ia, wala ia. Ia, lalo la ia i lunga, ma lalo, kas, lua, tolu, fa, lima, luma, kas, lua, tolu, fa, lima, kua, kas, lua, tolu, fa, lima, ia, taongi, gofo, leila gofo, ia. So, ai luma, Ia. Ia, ready, go, kas, lua, tolu, fa, Faifai malie a tātou mātua, mātutua. Iva, sefulu, Ia. kas, lua, Taga lea fai atu o le tolu, fa, lima, tātou faiaoga. Valu, iva, sefulu. Ia. Nā, vai kongu, apakaki i lunga, vai, vai, lau ngā lo tau whai nung fo, ka ioi ai luki ngo. Ready, go, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu. Ia. Hook. Ready, go. Kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu. Ia. Nā, vai kongu, ku i lunga. Ready, go. Kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, au kafa, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, Malosi, malosi, malosi. Iva, sefulu, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu. Ia, ia. Lunga la kau au, Lelei, kala lunga lau kau au. Ngai lelei lau magafa, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu, kas, lua, tolu, fa, lima, ongo, fitu, valu, iva, sefulu. A faapea ua faaletonu lau magafa, ia toso i luga, e aoga i lou lagi. Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Fai tatou vai, autafa, tago e autafa lou manava. Ready, go. Tasi. Maoni, faamaoni ai, faamaoni ai. Lima, ono, fitu, valu. Ai, saofa'i lava ma faalolo lou tino. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Russian twist, Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Vae luga, Ready, sii luga lou vae, sii. Sau luga le vae. Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, tago luma lou vae. Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ae vai le aoga lou nofoa. Ia, koe maava e kogu. Ia. Tago i lalo, po i lalo, vae tasi, 40 le vae tasi. Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, malolo le vaega. Oso le isi vae. Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. E aoga i lou manava, e aoga i lou manava. Ua ova lou ai le weekend. Ia. Pea, sau luga le vae kamakau, agai le lima kamakau. Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ua, ua, maoga nofoa, Ia. Alu kua sau kongo vai. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Alu agai luma, pe pule i luma, Fai ai manava. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ua, ua, ua. Ia wala ia. Ia. Taunge kuluga, Sida. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia gofo i lalo. Taungi le isi 10, Ready? Magale ke kū luga ma e gofo nofoa, Ready? Go. Tasi, lua, sao, lalo, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ua, ua. Aia, aia, aia. Ia, ma ava i kogu. Ava i kogu. E aoga lou kū luga. Pamu ai le ala koko e alu agai i fako. Gofo i lalo kū luga. Ua leva ona taoto ia, ko e kū luga. Kū faapea ua ao. Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, 9, 10. Ia. $1, $1. Ia. Ko lai olu fua. Ah, ma le la sau pese. Ia, lalako aku pese, lalako aku pese. Ia, vai exercise. Kali. Ulei ku ku. Ulei, ulei, ulei numa. Ah, vai vai. Relax lelei lou kino. Ah, ai oi. Ah, ua leva ona e taoto i le po. Ah, ka soa i luma. Soa, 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 soa i luma. Soa i luma. Pakaki, kasi, alu. Ah, fuli ai lou kino. Ah, gaioi ai lou kino. Gaioi ua leva ona e taoto. Leva ona e tausami i le weekend. Manaomia sina exercise. Ia, hook. Faagaioi ai ou kauaau. Faagaioi, faagaioi, faagaioi. Ia, toso i lalo. Ia, vaai. Faagaioi faapena. Ia, soloai ia lakoko, lelei ni manava. Koi. Ia, sau le pese kākou. Aia, aia, malo faamalosi, malo, malo. Finau i ai, finau i ai. Hei, ia. Manaia, a. Taua ia o le faamalositino a Pastor o lea foi ua vaavaai atu. Ia, ua faataua foi nisi o le tatou atunuu. Ioe. Ioe, lea la ua vaavaai atu, ese le matagofie foi o le taua. Toatele o i latou ia o lo o mafuta mai lenei taeao i luga o le tatou polokalame. Ia, e aoga, e aoga. E aoga, a. E aoga le nofoaga e te ai e fai le exercise, ae tu i luga fai, luelue lou tino. Ia, alu atu le isi tatou pese. Aioi, aioi. Mai fai le mu a tatou tagata matua. Vai! Shake mai lau siva fai le shake. Galue. Sii i luga le vai. Luga. Lalo. Galue. Vave, pahu. Oi. Pau. Oso. Manaia, manaia. Ia, maui tonu, maui tonu, maui fafo. Ia, koe kasi le kako pese lea, e lako ma le kako pese lea, ia. Fit. Hey! Ai oi, ai oi, ai oi. Velo le kapakau, kapakau, kapakau. Oso. Oso la kapale. Luma. Lalo, lalo, ia, ia. Vai au skaini, vai au fika, pinga lau supa. Aia, luga le vai. Luga le vai. Hep. Aia. Yes. Aia, loi, loi. Aso. Oso la ia. Oso. Vai. Tua loa. Luma, ia, ia. Go. Lalo. Ia. Vale. Ia. Hey. Lua. Vai, eia. Oi. Gaioi, gaioi, gaioi le sofua. Gaioi le sofua. Oi. Vai. Oi. Eia. Ia, manava i tonu, manava i tonu, manava i tonu, manava i tonu. Ia, fafo, tonu. Ko e kasi a le kako pese lea, ia alu atu loa, ia uma loa. Au, seu kākou. Poto lua. Ava. Malo, faafetai, tai le tatou faiaoga lenei taeao. Malolo lei maso le tino. Ia, silasila mai pea le tatou faiaoga. Ava i tonu. Oso mai tonu. Oso. Lunga. Tafa. Lua, lua, lima. Alo. Lua, lima, ia luma loa. Alo. Luma, alo. Kala. Vili, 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 vili. Pakia. Ia le Atua. Malo, manaia. Ia, faamalo, faafetai mo le tatou faiaoga i lenei taeao. Ia, ma se patipati mo le tatou faiaoga, faafetai. Tai le susuga i le faafeagaiga mo le tatou sumpa o lenei taeao pei ona tatou faatinoina i lenei taeao. E i ai le talitonuga e taua ia o le faamalositino nai tatou tama ma tina matutua ma le toatele foi o tatou. Ia, aemaise foi le tatou polokalame o lea ua mafai ona fesoasoani atu i nisi o ekalesia ma nisi foi o faalapotopotoga ma Matagaluega, ia, e te tago lava oe e faataitai ona fai le faamalositino i totonu, ia, o lou aiga, o totonu o lau ekalesia, faataitai ona fai ai. Ia, faamalo faafetai i lau susuga i le faafeagaiga i lenei taeao mo le tatou Zumba. Ia, faafetai foi Tiatia, ia, aua e lelei lava le taulogologo. Aua le fai mai le tala a le Tusi Paia o le manogi o le ola e ola ai le isi. Yes. E ola ai foi le isi tagata. Afai na fai e le Atua se vavega ia te oe ona mafua ai ona e alu e fai le faamalositino. Ia e le gata la i le talai o le talalelei a le Atua Tiatia, ae talai foi le faamalologa a le Atua. E ala i so o se mea. Aua na e auala le faamalologa a le Atua i le taulogologo, le taulogologo la lea i le upu a le Atua, ia ae fai ma le galuega. Ia, ia. Aua e le faapea e alu atu taulogologo e te malolo i le suafa o Iesu ona e moe ai pea lea. E leai, e te malolo i le suafa o Iesu ma lana faamalologa, ae alu e fai sau galuega. Tu i luga e fai sau galuega savali, ia ma fai sina au exercise, ia ma kipi lau ai. Sao lelei. O la e i ai le Atua faamalolo, o la tatou galuega, o tatou ua vae ma lima o le Atua i le fogaeleele kiekie. Na fai mai Paulo e le o toe i ai ni vae ma ni lima o le Atua i le fogaeleele, o tatou lea na aumai e Iesu le pule ma le mana. Mea uma la tatou te faia i le fogaeleele, e pei ona ou fai atu foi ina ua ou alu faatau falaoa, ou te le i alu e aumai ni falaoa e teu i le matou fale. Aua na ou iloa e au ia i lou faatuatua e leai se afaina. Ou sau au tu ma ou fai atu i le Atua, a faamolemole e fia o le matou ekalesia e tapuai taeao e maua sou viiga. O ina afa e leai se viiga o oe e maua. O le a le o le au kerisiano e tapuai. E nuu ma le matou lava fale. Ou tu lava lea ma ou tilotilo i ai. Faafetai i le Atua i le laolao e o ai lau matou ekalesia, lau fanau faatuatua e o e tapuai. Matou o lava lea e fai le matou lotu ananafi i timuga. Leaga e galulue mea uma mo e alolofa i le Atua. E oo foi la i le tatou tagata. O le uiga o le talalelei e o faatasi le talalelei ma le faamalologa ma le agalelei mai o le Atua. E le... Taua le vaega ua saunoa i ai, o le faatuatua. O le faatuatua. Ma le talitonu. Talitonu. E o faatasi lou faatuatua ma lou talitonu, ia, ma lo tatou vaavaai ma tatou galulue. Ia, ae o le agaga ia o le faafetai, faafetai le i nai tama ma tina matutua ma le loaloa o le tatou atunuu, mafai ona faaaogaina lenei polokalame, ia, e te faamalositino i le taeao o le Aso Gafua ma le taeao o le Aso Faraile. Ia, viia le Alii, faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga, ia, o le avanoa o le mafai ona tuuina mai mo tatou e fesoasoani mai mo le tatou polokalame. Ia, aua e taua foi lea mo tatou uma lava, ina ia alu ma le mana o le upu a le Atua, la e maua le malosi o le tino. Ia maua le soifua maloloina i le tino, maua le soifua maloloina i le agaga, ina ia paleni mea uma i le tino, ia aua lo tatou ola galulue ma lo tatou ola auauna i le Atua ma Lona finagalo. Taua ia o le faamasinoga, Pastor. O le mea lea o le nofoa, o le uiga o lau tala foi lea, aua ne i faapea e le mafai ona e tu na le mafai ona e fai sau faamasino. E i ai nisi o tatou polokalame, e i ai nisi o i latou o lea ou te vaavaai atu mo le mamalu o le tatou atunuu, ua faaaogaina la ia le faamasino nofoa. A, lea ua latou faaaogaina le nofoa. Le a la faapea latou, oi leai, o le nofoa lea. A o le taua la lena o le taulogologo i le ta polokalame, ma ou tilotilo atu ai, ua i ai nisi o ekalesia ma nisi o mafutaga, ua fai a latou faamasino, faaaogaina ai la le nofoa. Ia. Ua vaai la, le eseesega la o le faamasino o le tu ma le faaaoga o le nofoa. Ioe. Ua faalatou, la foi ua latou iloa, ah, sorry, o le nofoa alii e le pe, o le 10 o le tuu i luga, o le 10 o le saofai, e ese la le tagata. Ah. Fai mai la a latou, sorry, faapea matou ia le siva nofoa, o le faamasino nofoa, ia e le, lea la ua latou talitonu la, leai, a e tago la e fai i aso uma le kava nofoa e fai le exercise foi o lau pugou i lalo, pugou i luga, tu i luga ma saofai. E le leva pa o le kama nga e le lava lou magafa. Ioe. Te tia, na tatou faia, Ka faataitai o le tatou polokalame foi lele o le Pray for Israel. Ia, lea tatou faia. A ua le toe faia ua le maua se avanoa o le hall. Lea vaai le fiafia o nai tinā ma nai tama ia nai le tatou, i le tatou exercise. O lea e foufou se aso e toe fai faalelei ai le tatou exercise. I o i le tatou nofoaga. Ona e aoga tele. E aoga le nofoa e te tausami ai. E aoga foi e fai ai lau faamalositino. Ae vaai nei i luga o le website, ua tele o le au Initia. Ua le toe fai ni exercise ku, au pingi i le Pānofoa. Pānofoa. E aoga e so o se mea o le tino. Matua ua, a faapea ua le mafai ona e savali, o lalo i i, o lea ua lapoa. Ia. E le mafai la ona, na pau la le mea e gaoioi ai o lea. Ia. Faapea, toso i luga, tago i lalo, tu, ia tu i luga, nofo i lalo. E aoga la le nofoa mo lou tino atoa. E oo foi i ou vae, e le faapea a le, ia vaavaai, e sii lava i luga. Siisii i luga. Ia alu i autafa, togi i luma. Manaia. Ia, aua ne i gali ia te oe le tatou faamalositino foi i le Aso Faraile. Fai le tatou faamalositino i le Aso Faraile, vaavaai atu uiga o le tau. Ia, ae taua nai polokalame mo tatou i le nofo, faafogafoga mai totonu o fale, ia, ma totonu o lau fale faigaluega, fai lau faamalositino. Nanei foi le tatou Zumba, Pastor. Ioe nanei, te muamua faamalulu i le atunuu ona o le tuatuanoa foi i le tele o taimi na le maua mai ai le avanoa. Ia, ou te iloa la ua uma le pisi. Ia, o le a tatou feiloai ai i le Aso Faraile, ia ae manaia le tatou Zumba nanei Tetia. Se aua te popole i le tau. Ia, ia. E le iloa ai se isi i le timu. Ae a foi, e alu atu tatou exercise, fai le tatou faamalositino, ia nanei le itula e 6. Ua tatou toe foi i le faleie masani Tetia i le itula e 6 i le Aso Gafua ma le Aso Lulu, ae uma i le 7. Ia, a o le Aso Toonai la, ia la pei o le boxing, kama nga aso le uma e makuai le. Kama la nga e se loka fiafia le leva ona kagaioi ae afu loka tino. Ia, le boxing, aua leaga o le boxing e tau alu O tau au. Tau au o le tino. E aoga i tatou le aoga i kuaiga li sasa. Sasa e Oi leai e oki ai o. O lona uiga e lua ka kuʻi pui mangava. O la se fua. Ka mawhanga le le va kusa e ua alu ko ngā le pe ko lua savali ia koma. Koma. Lua ala malolo. E mafukau i Samoa. Ia lo ko ngā mea. Ngā mafukau i Samoa i le tausaga le i le Kerisimasi le tausaga lenei. Ia. Faapea po le lako inga e la la. E la la. Au la ko solo le uso walu ko ko o faapea talofa e. Fatua. So o le mo ko ngā mea le savali e whā savali. Ia ku. Ia la la aku ku. Ua mo ko ngā mea. La le figa ua le fia piipii ua le manao le figa piipii aku. Ia ia se fafiga koe manao. O se fafiga koe manao. La faapea ko ngā la ngā kolu o la. Ku kolu la ku. Kau piipii le kamalo. Kamala la ia e le aoga ia whā. E le aoga pe a faapea. La ka kai le ia le loku le sa. Ua popole le afa ke oki. Kamala, kamala e le aoga ia whā whā o le ka ke mo e si whare. A a me ia ngā tau o le whā ave si isa o le whare le manga. Ai whafetai mo le tātou whawha ni taeao le suiga o le faafeagaiga. Ioe, faafetai foi Tetia mo le avanoa. Me sili lava le uka koe feiloai. O uma le pisi. E uma le pisi. Uma le pisi o ka uma. E a mai le vaiaso. E a mai le weekend. Manuia le weekend. Manuia si susuga i le faafeagaiga ia Doctor Ben. Manuia, manuia foi le susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Ia, aemaise foi le tatou mafutaga tatalo. Ia, fai foi si pisi ua le. Ioe. Lea foi la uma le pisi i mea a le ekalesia ia. A le mea sili ma taua le tele o avanoa lea e tatalo a le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia lea o lo o manuia ai mea uma. Ia, ae tatou feiloai i le afiafi nanei. Feiloai i le afiafi nanei Tiatia, ia agalelei le Atua. Samoa le atunuu pele, la foi se tala ua paopapa i lau faafofoga malu e ave i fale. Ia e poto le tautai a se lena e le agalelei o le Atua i lenei aso, ia i ai le filemu o le Alii i lenei aso, ma agalelei atu le Atua i fuafuaga uma. Vaai ae alu i te savali, ave sou jacket. Afai e te sau mai Samoa, ave sou jacket ke ua ua e mai i le malulu o le atunuu. Agalelei le Atua i lenei vaiaso Tiatia, tatou feiloai i le Aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai atu ai lo outou soifua ma so matou ola, tatou feiloai i le Aso Faraile. Manuia le vaiaso i fuafuaga ma faatauga. Samoa le atunuu pele, tofa soifua. Kia ora Aotearoa. Good news! The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday! Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Ko tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger, o le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, 2 vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Le Big Pots and More, ua faaitiitia tau o nisi o oloa. Maua steamers, woks, olo lapopoa, ipu tioata, ipu popo, ma isi. E i ai foi o ngā mukesi e faaaoga i totonu ma fafo. E fetaui lelei mo aiga, ekalesia ma so o se faamoemoe. Le Big Pots and More, o mea uma e te manaomia i le fale oloa e tasi. Asiasi ane i se lālā e lata ifo ia te oe. 353 Great South Road Otahuhu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, 163 Stoddard Road, Mount Roskill, 321 Great South Road, Takanini. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drink some lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. In this update, petrol prices are starting to ease slightly across the country following last week's ceasefire deal between the US and Iran. Prime Minister Chris Luxon says today's fuel update should show that New Zealand has 53 to 63 days of petrol, diesel and jet fuel. Global oil prices have been dropping in recent days. Mike Newton, the director of fuel price comparison website Gatsby, says that's starting to result in some relief at the pump. We weren't sure on Friday because we were seeing the discounts come off exactly what was happening, but we are definitely seeing everything but diesel starting to go down. Diesel is just flatlining. But the US and Iranian ceasefire could be on shaky ground with no deal emerging after 21 hours of peace talks in Pakistan. Donald Trump now says the US Navy will blockade the Strait of Hormuz, but Iran says this would violate the ceasefire. Trump says no one who pays an illegal toll to Iran will have safe passage through the strait. Former CIA officer Glenn Carl says while the US Navy can stop ships moving through the waterway, this won't actually open it. That's the fundamental problem, is that the straits are closed, and so the world is rather quickly starting to strangle on a lack of oil. A two-truck collision has blocked a section of State Highway 1 in North Otago near Mile Flat Road at Hampden. One person was airlifted to Dunedin Hospital in a critical condition. Fonterra has named Richard Allen as its new chief executive, succeeding Miles Hurrell. Allen joined Fonterra as a graduate in 2008 and has worked in various roles across the dairy cooperative. With more, business reporter Michael Sergel. Allen's been leading the global ingredients arm and has previously led farming business Farm Source and the My Milk arm that takes in milk from non-shareholders. He's also held leadership roles in China and Chicago. Miles Hurrell will remain in a transition advisory role until September. That's news. In sport, a turbulent final round of Masters Golf is in play at Augusta. Any of six players still have a realistic chance of slipping into a green jacket. Defending champion Rory McIlroy has the lead at 13 under par. That is through 13 holes. His playing partner Cam Young sits at 10 under, as does last year's runner-up Justin Rose. World number one Scottie Scheffler has moved up to 11 under, and that is through 14. Shane van Gisbergen has exited the latest NASCAR race, spinning out and causing a four-car collision on lap 159 of 500. Jannik Sinner has reclaimed the world number one tennis ranking from Carlos Alcaraz by winning their Monte Carlo Masters final. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. O tīngāna uniform, whaavawe nei loa i le Papatoetoe Dental ma whaonga lau Community Services Card e se i ai lau nifo i le nā o le 40 tālā. E whaia foi nifo aroa whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. Sese tuli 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 atu tuli atu le fafine lea. Sese tuli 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 atu peielekea. Sese tuli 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 atu tuli atu le fafine lea. Sese tuli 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 atu peielekea. Sugar se vaai vaai ai le mea lea ua tupu mai le vave po fea sa e ai fia iloa fea sa e moe ai. Se se tuli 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 atu tuli atu le fafine lea. Se se tuli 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 atu tuli atu peielekea. Malama le aso fou amo amo la ulou toli ai le fuata ae maua ai le tagata fiu e tau lamalama ae lafi le tigitaga ou te iloa lava i le ulu oi sole o si au pulenuu. Sugar se vaai vaai ai le mea lea ua tupu mai le vale po fea sa e ai fia iloa fea sa e moe ai. Se se i tuli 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 atu tuli atu le fafine lea. Se se i tuli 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 atu tuli atu tuli atu peielekea. Tele o vave ao faapea i taua ao te ba atu i fafo le tagata o sulu auao tamile o ala alo ae lei taitai na ao iloa mulimuli ane auoi o le nofo tane. Sugar se vaai vaai ai le mea lea ua tupu mai le vale po fea sa e ai fia iloa fea sa e moe ai. Se se i tuli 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 atu tuli atu le fafine lea. Se se i tuli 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 atu tuli atu tuli atu peielekea. O la lau uta avale la amai le nofo tage ulu po o faamolemole pe ai sau pulu lole faaseki ai o tagutu manogi pei se povi pulu nei mea ne sogitia le pulenuu. Sugar se vaai vaai ai le mea lea ua tupu mai le vale po fea sa e ai fia iloa fea se moe ai. Se se i tuli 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 atu tuli atu le fafine lea. Se se i tuli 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 atu tuli atu tuli atu peielekea. Sugar vaai oi tanei la amoe alu ia i lou aiga tausi lau toe aina ua lava lea pologa toe sue se si auo lenei ua mautinoa tosina isi tamaloloa. Sugar se vaai vaai ai le mea lea ua tupu mai le vale po fea sa e ai fia iloa fea se moe ai. Se se i tuli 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 atu tuli atu le fafine lea. Se se i tuli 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 tuli. atu, tuli atu, tuli atu, pei elekea. Sesei tuli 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 atu, tuli atu, tuli atu, le fafine lea. Sesei tuli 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 atu, tuli atu, tuli atu, pei elekea. Ese foʻi nei ona po O mea ua tutupu mai i mao Faanoanoa le mafaufau Tele o falesa e ola faapaupau Ai ona o le tuʻinanau Ua pogisa ai o le mafaufau O isi ua sosola ata ia ina i whanau Nei aso le soifuaga Le tele o tagata ola i le faitaaga O nisi ua ola i le mulilua Ua sola ai tiaʻi o si ona toalua Ua galo upu o le tautoga Na tautino ai i le faaipoipoga Ua lekeaʻi ai ae faamalie ou manaoga Aua le faoava e vape uma ai o si ou ola Aua le ola faokage ma le tutupu ai se o faalavelave Tauvalea ai aiga ma nuu i nei uiga le manaia Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la upu ua lalo Aua le faoava e vave uma ai o si ou ola Aua le ola faokage ma le tutupu ai se o faalavelave Tauvalea ai aiga ma nuu i nei uiga le manaia Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la upu ua lalo. Ke lele suiga wai ai Samoa Ka maʻi penge ki o i ka maloloa A o ka finge malo o makukua Ko e fia lai la a fuli i le lua O isi ua le kea Ko o ia lava o se faiava E o ino o kangela ke kele Kuku mamainga O ke le kusikusi lima Ko o soʻu ola fia mama A o mea o loo tuputupu i lo kākou siʻosiʻo maunga A o le gā foʻi lava i ke iloa Ai ke musu ʻoe ke kautala Ma le faailoa se i kau tupu ai Ka mea makanga Aua le faoava e vave uma ai o si ou ola Aua le ola faokage ma le kukuku ai se o faalavelave Tauvalea ai aiga ma nuu i nei uiga le manaia Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la upu ua lalo Aua le faoava e vave uma ai o si ou ola Aua le ola faokage ma le kukuku ai se o faalavelave Tauvalea ai aiga ma nuu i nei uiga le manaia Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la upu ua lalo Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la upu ua lalo Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la upu ua lalo. Silafaga. 27 minute lau tea nei le itula 11 i luga o le tautua ma laulaga le siufoga o le Radio Samoa 153 amo. Tatou polokalame faagasolo nei foi taeao le aso Gafua. Musika sui fifiloi. Faateatea malie ai lou popole na o lo o i ai. Fai latou na tumu tumu le faaiuga o le vaiaso. Ia e tapenapena foi le afa. Ina ua mai ia nai fautuaga ma nai lapataiga mo tatou. Ia le afa le la sau le weekend. O le fesili, na mai oe le faaiuga o le vaiaso? Na mai au fuafuaga, na mai au tapenaga, aemaise ia le faatalitaliina o le afa le. Ke iloa e oo mai le taimi, ou te le iloa, ia, ou te le iloa po o le igoa o le afa, sole. Ioe, ua foi e leai ma soka mafaufau i le afa. Ia nga nga u gagalo ia au le igoa o le afa. Leai ma sou mafaufau i le afa. Ae i loo talu atu foi lea le tumutumu o faleoloa. Oka oka e. Tapenaga latou a aiga. E manaia, manaia tele. Taua le ola tapenapena. Ma tatou te le iloa me tutupu. Ae o le tele foi o lapataiga ma fautuaga, lea na tatou tilotilo i le faaiuga o le vaiaso, le malolosi o le sau o savili, o timuga, o i nā pei se ata foi lea na tatou tilotilo agai i ai. Ia, o le agai mai o, o le afa, a, ia, a o nei mea uma, e pule lava le Atua. Ae faafetai foi ai i galuega a le au vaai tau latou ma latou foi galuega faatino o lo o aumai ai lapataiga ma nai fautuaga foi lea mo tatou, ia tatou ola tapenapena ai, ne i te i ua oso faafuasei mai se afa, ae le o i ai se tapenaga. O le mea la lena, ou te faafetai ai foi au ia i le auaunaga ma le tautua i latou o lo o galulue i le vaaiga o matagi ma matagi malolosi ma afa, e aumai lapataiga ma fautuaga ina ia nofo sauni ai le toatele o le atunuu. Ia aemaise ai latou foi o lo o nonofo i nofoaga maualalalo e latalata i le sami, ina ia mafai ona lapataia ai latou ma nofo sauniuni ai. Ia ma tatou uma lava. O le ola tapenapena la o se mea lelei, o se mea lelei. Ae o nei mea uma o lo o tatou faalogologo i ai, e pule lava le Alii, pule lava le Atua. O ia na faia le lagi ma le lalolagi, o laau, o vaitafe, o le sami, o tagata, manu felelei, o le vanimonimo, e pule aoao le Alii. A sau la le afa, ioe, tatou te iloa foi lava la le mea e tatau ona fai. Ae lelei lava le oso mai, a la e te lava sauni, ua i ai le moligao i lou fale, ua i ai le a foi, ua i ai ia le afi e koko ai le moligao, ua i ai ia, ua ape le paoa, e le aoga ni fagasusu. Ha, e le aoga ni fagasusu. Aua a le faapea la ape le paoa, ia o lona uiga ua mafu le fagasusu. Aumai le pepa susu. Ia po o le faifuaga susu, ia ua le toe faamanatu le inu lauti i la vaitaimi. Ioe, pe la na masani mai i fagasusu, e, ana e le sau i Niu Sila e le iloa paepae lauti. Na e masani lava oe ia i lauti ma le laumoli. Ia, kama ngā, aumai le laumoli ma le lauti. E faapea foi ua tatou i Niu Sila, ua suia sui. Ae taua, taua le ola tapenapena. A manaia, o vaavaai atu, solo le isi lea mea na alu, sao i le susuga i le faafeagaiga, o falaoa. Sole, pa kau falaoa sole. Ia le le la ua leai se afa, a lea ua kali e le aufai faatauoloa. Ua, lea le la ua leai se afa, ia lea ua kali e le au faatauoloa ua toe sau le isi latou sapalai fou, a. Ua toe faatutu mai latou faka. Ia ae mea sili ona ua tele ai falaoa i lau kapoti. A tele, a tele. O le tufatufa atu i nai aiga tuaoi. Taua foi lena, a faapea e tele le falaoa na i totonu o lau kapoti, faasoa atu i nai aiga tuaoi na le i o autafa, fai ai, e a ia se falaoa, ia avatu ni se pepa falaoa se lua. A e laku ai, e a ia se suka, avatu ma sina suka. Ma ou te iloa na ua i ai lau taga suka ma lau taga falaoa maka. Pei lava o lea ua tatou tapenapena foi i le afa o Ofa ma Valelia. A! Toe faamanatu mai afa na e lua i le vaitaimi na o Ofa ma Valelia. Ofa la. Ofa ou te iloa Ofa o le malosi o le matagi. Valelia, o le malosi o le, o le, o Valelia, o le vai, o le vai. Pei o le eseesega na o afa na e lua. O Ofa matua malosi o lona agi. Ae pei o Valelia, o le malosi o Valelia, o, o le a foi, o le vai. Malosi le vai. A o Ofa la, a le manaia la o afaga, a. Ia, manatua la e, o le tele o, o le tele o, o, o aiga pei e o i, i, i falesa, a, faleaoga, tele lava na, ia manatua la e tafefea mai mo mo puaa isi, a, ia ua le iloa e, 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 nai, e nai puaa po o fea a o i ai. Taimi la na o le matua tele o le puaa. A, tele le puaa tafa, a, tele le puaa foi ua tafefea. Ia manatua la le kafe fea mai. A, e le faapea kafe, o isi puaa e kafe a salsami. A o isi puaa e kafe a kafe mai falo aiga. Ia oi la le aiga le, ai le ngā puaa. E le o koe ango ngi aiga ngā vai taimi ngi puaa e. Pau a le mea ia ola le tagata. Pau a le mea ia maua le ola. Te sulu fai solo nā vai taimi, vai taimi o te tele o le afā. Ah. Ia, pei a lea ua tatou faalogologo ma uiga lau tala foi lea, lea ua tatou mai nei, tatou faalogologo i afā ia. Pe o nā le ua aoaoina mai ai tatou, i le tatou ola tapenapena, pe a tau afā ia, pe ia pei kama i afā. Ae pei o afā o ofa ma valilia, o afā na e lua na matuai loga i totonu o le tatou atunuu Samoa. E oso mai la ka mai afā ia, a, ua leva ona ola tamaiti afā. Leva ona ola tamaiti i le vaitaimi o le Sa la le, pau lava le mea, ona o eseese atunuu. Lea o Samoa ia, na tatou i ai i le afā, ae ne i te i ua agi se afā i inei. A. Sa le iloa po o le a le ituaiga malosi e sau ai, ia ae fua foi la i fale ia tatou te nonofo ai. A fua i ai fale ia tatou te nonofo ai, pe la ni fale e matuai fai lelei ni faavae, matuai eli ni faavae, a, leai. Pau lava le mea ta te vaai atu i fale, na o le mea faapipii. Na o le aumai lava faapipii fale. Oh, e le ni fale ta te vaai atu matuai eli lelei i lalo. A sau la le afa, oh. Lona uiga e sau lava le afa, sii faatasi lava le fale ma tatou talosia ia. Ia ave ola inga tatou le fale. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Fifi ia tatou a. Ae sau se afa sii faatasi lava le fale avatu ai ma tatou. Fifi se manaia se mea le ave tatou e tuu ai. Don't mess with my tutu. Faatalofa atu Faatalofa atu i nisi o tatou paaga le faatasi mai i luga o le tatou Facebook i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Ia, o a mai oe ma le aiga i lenei taeao? Sekiseki mai oe, sekiseki mai le aiga. O le mea sili ona tatou faafetai i le alofa o le Atua lea e malutia tatou i ona aao agalelei ma ona aao matagofie ua maua ai tatou le malosi ma le ola. Faafetai foi i le Alii o lea lava e po o fea tatou te i ai e le mafai ona tuulafoaiina tatou e le tatou Atua. Ia, ae ala mai la le taeao ua toa malie le savili, toa ma timuga, i tatou te iloa ai le alofa ma le agalelei o le Atua. E isi mea la tatou popole ma atu vale ai tatou. Pau o le mea o le tatou faatuatua i le Alii, e aumai ai e le Atua le laolao lelei mo tatou lana fanau. Faatalofa atu ai nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook, Tala Tapai, faatalofa atu le mafuta mai i North Carolina. Carolina, alofa atu ma le matamata atu. Selina Siaosi, faatalofa atu lenei vaega o le taeao. Ia, fai mai ia Selina, e le i vaai ia o agi se afā, lelei manaia. Talosia ia uma lenei olaga o tatou i ai lenei atunuu ia aua lava ne i agi se afā. Tiresa, faatalofa atu ia Tiresa. Ia, faafetai ma viia le Alii. Na tonu lava, pau lava le mea o le faafetai e le o agi se afā. Siaki, Samaeli, faatalofa atu. Lea e mafuta atu i nei Melepone, malo le soifua manuia. Lene Siaa, seki mai lenei taeao. Malo, faafetai le mafuta mai, Silivale a Pasesa, matamata atu le tatou polokalame. Faatalofa atu i le Sia Kalama ma le faletua. Faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame lenei taeao. Siupapa Savili Male, malo faafetai le faatasi atu i nei i Riri Manukau. Serena Siosi, malo soifua laulelei. Mani Malona, faafetai mo lenei taeao. Paulosi Piliati, faatalofa atu, mafuta atu i nei Nu'uli Amerika Samoa. Ia, o fai mai o le aso lua fai tuuga, ia po o tuuga fautasi a latou e fai mai o tuuga vaalele. Lupe Tuileisu, faatalofa atu. Malo le soifua manuia. Faapena foi le toatele o tatou lea na mafuta mai i luga o le tatou sumpa lenei taeao, pea lava na te faatasi mai ai, ia faatalofa atu le tatou polokalame ia te outou. Fai mai ia tala tapai, o lea ua toe 20 le itula e 8 ia latou i le afiafi, le afiafi lena. Ia malo, malo faafetai le mafuta mai. Sapati Niue, faatalofa atu le faalogologo atu ia si a matou tinā matua. Faafetai le mafuta mai, ia alofa atu i si ou tuaa. Tess Tiva, faatalofa atu, manuia foi lenei taeao le faalogologo atu. Ia, malo lava le onosai. Mea taua o le tatou fiafia, a, mea taua o le tatou ola fiafia i le aso ma le aso. O a foi afā ma matagi ma mea e tutupu i le olaga, a i ai Iesu i se aiga, o se aiga fiafia. I ai se, a Iesu i se aiga, e te ata i afā ma matagi. A foi te le popole, la ua i ai le Alii i lou aiga, ia e manuia ai mea uma tatou te i ai. So o se mea tatou te i ai, e alofagia e le Atua tatou. Ia, see mai nei faafiafiaga mo tatou lenei taimi o le uli. Faatalofa atu foi i le tofa ia Tiatia Kitiona. Ia ma launaga ma le tautua i ina i le Maota o Samoa. Susuga le Pule, ia lau pepe. Ia faapea foi ma le aufaigaluega. Malo faafetai le mafuta mai. Savali mai le keike ifo mai ia ke a'u Falavelave kapa kui le pamu Wa ou kui luga siva loa le dance floor E musumusu mai e o ai o lou igoa E ese le lelei e le fia maka ese E aka faasoso koe matai pepe Wa o aka loa maua ai la'u keike Ai o ke leilo ai ga seo keike fai lele Vai o e sole siva fai mafuafua Le kele o fafike fai o ka i kualua I e mao ai fa pe o soulaki E muli muli age maua i le fa mai Kui kui meko, kui kui meko le meko ai La meko a siga sai ko kobu o le lau pese Kui kui meko, kui kui meko Kui kui meko, kui kui meko le meko ai La meko a siga sai ko kobu o le lau pese Kui kui meko, kui kui meko. Siva, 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 siva. Siva lava oe lau mea ke sau ma au mai E uma o le siva koe fiafia i ai Ai au a le fai a se fa malosi Po se fafafige o lau uso magi Vai lai lai si o ko alua Gale ua ka amilo agi o kua Foliga mai o le pigi loa ma oe E le kau make o lea e moe Se siva ma fai o se fa akakau O oe o le fafige fai o lau whakau O au si kai pei o se ke kiki O au kau sago akakau ka e ifi Kui kui meko, kui kui meko le meko ai La meko a siga sai ko tobu o le lau pese Kui kui meko, kui kui meko Kui kui meko, kui kui meko le meko ai La meko a siga sai ko tobu o le lau pese Kui kui meko, kui kui meko. Kui kui meko, kui kui meko Le meko ai, le meko a siga Sai ko tobu o le lau pese. Kui kui meko. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talofa! O tausaili sau taavale. Afio mai loa i le Aloha Cars i Wiri. Leai se tiposi e moomia, apalai nei ma maua ai le tali. Talia so se laisene, ae i ai aiaiga faapitoa. Valaau mai loa Tina o le Aloha Cars i le 0800 768 68. Pe asiasi mai i le 258 Roscommon Road, Manurewa. Aukilani, ua esa au ni. Afio mai loa i le Harrison's NZ i Ōtāhuhu, le fale ofu Polenisia pito i sili ona tele ai laei mo aliʻi, tamaitai ma whānau. Mai ia e sui ai laei e oo i meaalofa ma souvenir e maua uma i le nofoaga e tasi. Afio mai ma faailoa mai le Harrison's 20 e toesea ai le 20% mai oloa ua faapauina. Ioe, ta'u mai le Harrisons 20 ma sefe ai le 20%. Le Harrisons NZ i le 23 Hall Avenue o Tāhuhu e te lē fia masia. O tigaga o nifo, faavave nei loa i le Papatoetoe Dental ma faaaoga lau Community Services Card e se'i ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faa'iila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. E toa-300 le pasese o le Air China na matou tuua Brisbane i le aso 27 Ianuari 2023 i le 1 i le aoauli faamoemoe e taunuu i Aukilani i le 7 i le afiafi. Uma le 2 itula o le matou faigamalaga i luga o le vaalele ua amata ona tuutuu i lalo ia le vaa ua latalata i Aukilani. Ua matou vaai atu e pei e alu solomuli le vaalele. Na umi lava ona faataamilomilo ia le vaalele i luga o le ea. Ua tea mamao le taimi sa tatau ona taunuu ai i Aukilani. Ae valaau mai loa le kapiteni, ua le mafai ona matou tu laueleele ona ua lolovaia atoa ia Aukilani ona o le faaletonu o le tau, ua leaga le tau. O lea matou te taamilomilo o faatalitali pe mafai ona tu laueleele le vaa pe leai. Ia o le taimi lea, ia ua sui ai lagona, vaai atu ua i ai le popolega i le toatele o tagata, ia ua aafia atu ai mo foi ma au nei. Ona upu nou lea, ma fai lau tatalo. O upu mulimuli la o lau tatalo, na ou faapea, le Atua e, o ai ea au? Ua na o se auauna ea? Talofa e i si ou toalua ma si au fanau. Ae ou faalogo atu o faapea le faamatalaga a le toeaina palagi sa ma nonofo faatasi i luga o le matou faigamalaga. This time you need a friend in high places. Na te i lava ua ou pese loa, I am a friend of God. O au o le uo a le Atua. Iakopo e 2 fuaiupu e 23. Fai mai na faatuatua Aperahama i le Atua, ona taua ai loa o ia o le uo a le Atua. Ia uiga o le tali lena o lau tatalo. Na ou pese ai lava lea. O au o le uo a le Atua i le taimi atoa na matou i ai i luga o le vanimonimo na ou pese, I am a friend of God. Na liliu le matou vaa agai i Christchurch, na matou tu laueleele manuia. O lea lava la ou te pesepese o au o le uo a le Atua, ia pese loa o oe o le uo a le Atua, ma manatua e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. A fetalai lau upu e le foifua. O le pelu e tau. Tuatua ia tupu. Na mimilo ese ele tiapolo. Le upu i lona faafia poto. Na talimanino ia i le alii, aua ne i tofotofo i le Atua silisili. Ua ou teu lau afioga i lou loto ne i ou agasala. O le pelu a le agaga e tinei ai ou fanafana. Ua ou teu lau afioga i lou loto ne i ou agasala. O le pelu a le agaga e tinei ai ou fanafana. O le pelu a le agaga e tinei ai ou fanafana. Ia, pea le faafofoga mai ai nisi na o tatou pepesega faaleagaga lenei taeao. Ia o taualuga atu ai le polokalame lena lelei ma oe le upu a le Atua. Le afioga ai a le Atua o se matuai o se taumafataga faaleagaga e sili atu ona taua. Ae manatua foi, e i ai le afioga, fai mai le afioga a le Atua, ia tatou tau le taua. E i ai ofutau o lo o auina mai mo tatou te tauina ai le taua. Ae taualuga ia ofutau fai mai ia e talu, ia e tago atu ai lea le pelu. E i ai vaega o le taua o ofutau o lo o aumai e o le ufifatafata, o seevae, o le talipupuni, o le sulugatiti, o mea uma na la e aumai e, o ofutau na la e aumai. Ae fai mai ia le upu mulimuli, ia e tago atu ai lea i le pelu. O le pelu o le Afioga Paia a le Atua, e tatauina ai le taua. E uma lona kava atoa lou tino, leai loa le se isi mea e te tago atu i ai, tago atu loa i le pelu. E le faapea e te tago, fai mai le Tusi Paia e te tago atu i le tao, pe te tago atu i le maa, pe te tago, leai, fai mai e tago atu ai lea aumai ma le pelu o le Afioga lea a le Atua. Ia, faatasi ai lea ma lau tatalo. O le upu a le Atua, leaga o le sulu foi lea o tatou vai ma le malamalama o tatou ala. Faatusaina le upu a le Atua o le pelu, pelu faaleagaga, e mafai ona e tineia ufanafana le alii o le lalolagi, o lo o taumafai e lepeti ai lo tatou savaliga ma le tatou ola auauna i le Alii. Fai mai o le pelu e faataumaai ona itu, alu atu i luma lavea le tagata, sautua lavea le tagata, alu i autafa lavea, oso i le isi autafa lavea. O lona uiga, so o se mea e sau i le upu a le Atua e lavea le tagata. Faamalo faafetai foi i le tatou atunuu i le taliaina o le upu a le Alii, le Afioga le Atua. E te iloa e, e i ai ia le, e i ai le auauna a le Atua na ou faalogologo ai foi i luga o upega tafailagi. Ese le manaia. O le upu fai mai, ia e ai le Afioga a le Alii. Ia e ai le upu a le Atua. Taua ia. Taua ia. Lona uiga, o ou nofo la uma mafaufau faapea, e fafaga o tatou tino, tatou te aai, tatou lapopoa, tulou le faafofoga o le atunuu, o tatou tagofi matua fafaga o tatou tino. ia aai meaai a le tino, o tatou lapopoa. A o le manaia o lau paletua ma ia e ai le afioga a le Atua. O lona uiga ia e faitau, ia e faitau. O a la mea e tutupu o le olaga e, e fesoasoani le upu a le Atua ia te oe. I le ola faaleagaga. Leaga e taua foi le fafaga o le tatou ola faaleagaga. O fea fafaga ai? Fafaga le tatou ola faaleagaga i le faitau o le Afioga Paia a le Alii. Faatasi ai ma lau anapogi ma lau tatalo. Tu le vai le Alii e saili i ai. Taimi le wati lo toe 4 minuta tala le itula 12. Tala le itula 12. Ia ona toe taliu mai lea. Toe faasalalauina tatou tala mai Samoa. Faamalo atu le tatou atunuu. Malo le sai, malo le pale. Aso Gafua, o le aso e faifai lemu. Ai ke iloa le mea malie, e le isi tagata na aga ka ulo le afa. A ua gofo gofo ia, la foi ua vili le faagoi. A ua vili le faagoi i le fale faigaluega. O ke le alaku. Fai mai, ia, ngā whāinga le piko o le mako fale. Ai se, ai se kama i la la la, a ua ngā pau le piko o le fale. La ua vili ia ma le faagoi. Mai ia ngā pau i fale la kama i la la la, au le anga uma le kulimanga o le mako fale. La la ua avea le kama i a whā, a, le fasi a whā le ngau kau e sau. I ua faagoi a koe a malisi. Ai te mālōlōga le aso Gafua. Tautua le Radio Samoa 15 i tolu a maua nei faafiafiaga musika su fifiloi. A mataga o le vaiaso. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. City Cars NZ. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau kiwi save money nai aitalafu. E mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemaima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Talofa lava, o lo'u igoa o nei mai MSL Training. O e mo'omia se galuega i le customer service, hospitality, po o le avea foi ma leoleo, e mafai ona fesoasoani atu le MSL Training. O lo o i ai la matou au fesoasoani e taita'i ma lagolagoina oe, ma afai e te agavaa, e mafai foi ona e aoga e aunoa ma se totogi. Asiasi mai i le msltraining.co.nz pe valaau mai i le 0800 224 438. O lou lumanai e amata i inei. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. 105.3 Amo. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one now. Don't mess to my tutu. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o tala fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 Amo. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, lenei vaiaso fou ua tatou mafuta foi, galuega o le feau taulogologo o Tala Mai Samoa. Ua i ai nei se finagalo o le Afioga i le Faamasino mai Niu Sila o Rees Harrison e tuuina atu ni folasaga faaletulafono po o submissions a loia o lo o aofia i le suesueina o le talosaga a le faipule o Falealili 1 e faia ai se iloiloga ma se faaiuga pe faaauau ona suesue le talosaga autu a le faipule le Afioga a Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo. le tasi o mau po o ground o lana talosaga, o lo o atagia ai se tuuaiga i le faaituau o le Afioga i le Faamasino Sili i le tauaveina o suesuega o le tagi tau palota a lea itumalo faapalota. Faaalia e le Afioga i le Faamasino ia Justice Harrison, e matuia ma ogaoga tele le tuuaiga, ma e alagatatau ai ona suesueina muamua a o le i tagofia i se tulaga aoaotetele po o le substantial hearing le talosaga autu lea ua faatulaga e faagasolo i le masina o Iuni. I le faailoa ai e le Faamasino le auivi o tapenaga a loia o taualumaga amata, e tagofia muamua ai nisi o vaega o le a faaaoga ai fesootaiga faatekonolosi i luga o upega tafailagi. O le a le auai le Loia Sili a le Malo ma lona Ofisa i suesuega o le talosaga a le faipule o Falealili 1, ona ua silasila le Faamasinoga e i ai aafiaga o le Loia Sili ona sa avea o ia o se tasi o loia sa finauina moliaga na tuuaia ai le faipule i le tagi tau palota lea ua maea ona suesue ma faia i ai le faaiuga. O le a avea ai se loia mai fafo faapea le tamaitai loia sa avea ma Loia Sili, le Afioga ia Sua Helene Wower Glamp, ma uo a le Faamasinoga la te molimauina taualumaga uma ma tuuina atu ni tuualalo ma fautuaga faaletulafono. O le Afioga ia Afamasaga Taimalietane Matatumua, ua 26 tausaga o auauna ma tautua i le Malo Samoa i le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. O ia le uluai tamaitai ua filifilia e see atu e tauave le tulaga o le Ofisa Sili o le Pulega o lea Matagaluega tele a le Malo Samoa i le tuanai o tausaga na tauave ai lea tulaga maualuga e le itupa o alii. O le Aso Faraile ua mavae na faailoa ai e le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi lea filifiliga ua faamautu i se finagalo autasi o le Kapeneta. O le Afioga ia Afamasaga Taimalietane Matatumua o lo o ia umia faailoga tikerii ma faailoga tipiloma i tomai o galuega tau faatoaga, lea sa faamanuiaina ai i aoaoga i le Iunivesite o le Pasefika i Saute. Ua sui tulaga o ia i se tamalii na tauaveina le tulaga Ofisa Sili o lea Matagaluega, le Afioga ia Doctor Seuseu Tauati, o se tamalii na faauluulu i ai i ni tausaga ua tuanai i se tasi o auaunaga taua a le Malo, le nofoaga lea tutotonu mo suesuega faasaienisi. O le faaaogaina i se tulaga aloaia mo le aoaoina o fanau a Samoa o le tusi faatonu upu o le tatou gagana Samoa po o le lolomi fifiloi o le gagana Samoa, ua faamautu nei i se faaiuga a le Kapeneta ma ua talia ai ma le fautuaga e faaaoga le tatou gagana faapea le gagana Peretania i le aoaoina o fanau i totonu o aoga. Mo le silafia o tausaga e tele ua tuanai sa lilifa aoga a le Malo i Malifa i le faamalosia o le tautatala o fanau i taimi o aoga i le gagana Peretania. A o fanau ua oo le tulaga i aoga maualuluga e faasa ona faa-Samoa i totonu o potu aoga ae faaaoga le gagana Peretania. Ua faaalia e le Palemia i le Fono ma Tusitala i le faaiuga o lena vaiaso ua tuanai, o se tulaga e matua taua tele le faaaoga o gagana e lua i le taimi o aoaoga, ae ia faasilisili le gagana Samoa o le tatou faasinomaga. Ua tofu uma Minisita o le Kapeneta ma lolomi fifiloi po o le Tusi Faatonu Upu o le Gagana Samoa e pei ona faailoa ai le upega tafailagi o auala o fesootaiga a le Malo. Sa tauao atu ia tusi mo le Kapeneta e le Tamaitai Ofisa Sili ua filifilia nei e tauave le pulea o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu faapea ai nisi o Ofisa Sinia o le Matagaluega. O le tausaga na tea nei na faalauiloa aloaia ai le maea tuufaatasia o le Tusi Faatonu Upu o le Gagana Samoa, lea o le a faalauiloa i Niu Sila i le masina nei o Aperila. I le 20 tausaga o faatali nisi o suli o le suafa mata o le afioaga o Vaimoso, i latou o alaala ma aumau i atunuu i fafo i le aso e suesueina ai le gasegase malo o lo latou aiga e le Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa, e faatulaga ane le aso e tagofia ai i le masina o Novema o le tausaga 2021, ua feagai le lalolagi ma aafiaga o le faamai Koviti-19, ma faigata ai feoaiga ona ua loka tuaoi o atunuu e aofia ai ma Samoa, ma ua lē toe faatagaina ona afea i ni malaga a vaalele. E faalua ona talosaga suli o le suafa mata o alaala i fafo mo se avanoa e tolopo ai ona ua loka tuaoi, peitai na teena ma lē talia e le Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa na tauaveina lea tulaga i le tausaga e 2021. ma sa faaauau ai ona suesue le mataupu, ae na o se tasi o suli na fai ma sui o i latou i fafo sa auai. Sa mafua ai ona ave le talosaga a ia suli i le Faamasinoga Maualuga ia faia se iloiloga faaletulafono i le aafia o latou aiatatau faasuli, ona ua lē auai e mafua i aafiaga mai le faamai Koviti. Peitai na faaulu e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa se talosaga e taofia ai le faia o lea iloiloga po o se strike out motion i le finauga e faapea na sosolo lea faamasinoga i aiaiga ma taiala a le faamasinoga e suesueina ai ni mataupu pe a lē avanoa ni itu auai o se faamasinoga. Peitai ua maea ona suesue lea talosaga ma aumai ai le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Sili le Afioga Satiu Simativa Perese, ma ua fesiligia ai le Pelesitene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le leai lea o sana silasila i le umi o tausaga o taatia lenei mataupu ma le tulaga na taofia ai femalagaaiga faava-o-Malo ona o le faamai Koviti-19. Ua faia ai le faaiuga a le Faamasino Sili e teena le finauga e taofia le suesueina o le talosaga mo se iloiloga po o se judiciary review, ae faatonu le tuuina atu o lea talosaga a se vaega o suli o le Suafa Mata o Vaimoso e faatulaga se aso e tagofia ai. O taualumaga a le Faamasinoga Maualuga i le Aso Gafua o lenei vaiaso fou, o le a tuuina atu ai le talosaga mo se iloiloga faaletulafono e faatulaga se aso e suesue ai. E toalima tusitala mai lo tatou atunuu o nisi o lo o galulue i fale televise ma leitio a le Malo ma le Vaega Tumaoti e auai se aoaoga faamasani i le faatinoga o se tasi o auaunaga faasalalau o le faatalanoaina lea o taitai o le Malo ma e o lotolotoi i auaunaga mo galuega o le atinae manuia o tagata o se atunuu po o le Press Club. Se tasi lea o avanoa ua aumai e le Polokalame Fesoasoani a le Malo o Ausetalia mo le faaleleia o galuega faatusitala ma faasalalau i atunuu o le Pasefika i le faamoemoe saga tapue atili le tomai i le faatinoga o lea tautua. O i latou ua filifilia mo lea aoaoga faamasani o Matauaina Isaako o le TV9 ma le Leitio o le 2AP, Leota Mark Membury o le Ofisa Sooupu ma Faasalalauga a le Malo i le Nusipepa o le Savali, Yumi Talaave Epati, o ia o lo o faiaoga i le tomai faatusitala ma faasalalau i le Iunivesite Aoao o Samoa, Joaquim Smith o le TV1 i Mulinuu, ma Seiuli Francis Vainalepa o le NUS TV po o le Televise a le Iunivesite Aoao o Samoa. E amata le aoaoga faamasani i Ofisa o le Malo o Ausetalia i Canberra ae faaiu atu i Brisbane. O le vaveao o le Aso Gafua o lenei vaiaso na taua ai e ia tusitala lo tatou atunuu. I le taaloga muamua na feiloai ai le au lakapi 15 a tamaitai o le atunuu le Penina Pasefika Samoa ma le au lakapi o le Penina Pasefika a Toga, lea sa faagasolo i le malae o le Teufaiva i Toga i le Aso Faraile na tea nei, ua manumalo ai le au a Samoa 19 ai i le 10 a le au lakapi a tamaitai Toga. Se tasi lea o taumafaiga a iuni lakapi i le Pasefika, siitia le tulaga lelei o le lakapi mo tamaitai, e pei ona lagolago malosi i ai le polokalame a le Malo o Ausetalia o le Pacific o Sports. Tala amata ia o lenei vaiaso fou, soifua. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malōlō, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. a Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver ma ni nai aitalafu e mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! 11 minute leo tea nei le itula 12. Ia na ua faafofoga le tatou atunuu le toe auina atu o tatou tala ia mai Samoa lenei aoauli. Ma le faamoemoe tala i itula e 7 le afiafi nanei avatu ai le faasalalauina mulimuli. Ia ona toe maua le isi faaopoopoga o tatou tala mai Samoa le aso a taeao. Taua ia o nai vaega e pei ona e manino i ai. Ia ma malamalama ai foi le tatou atunuu i mea o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu o Samoa. Manatu o lena ua toatele le atunuu ua agaia atu i malologa, malologa masani i totonu o lana fale faigaluega, nisi o i latou o lena ua agaia atu i malologa i totonu o aiga, pea foi latou o lo o agaia atu i malologa, ia, i nisi foi o nofoaga e faleaiga. Ia, ou te ofo au ia e alu e toe taumafa i totonu o se faleaiga. A ua le te iloa lelei, se sa manaia le kuka le aso ananafi. A maua la le tama lena e toe poapoa ai le Aso Gafua, oka, se kueli palegi lava ma tafa tutusa. A e i ai nisi o le atunuu lea na valaau mai i le tatou container talo foi lea i le 53 lea foi 53 Tidal Road 53. O le lena ua fesootai atu nei i nisi o tamalii o le atunuu o lea o lo o gafa ma le tatou container faatoa toe tatala i le Aso Toonai. Aso Toonai la o le a sau nei, o le a toe tatala ai la le tatou container. A faapea la na e agai atu o la e loka, ia leai. O la e fai mai la i le talo, ae o lea ua fai mai, lea ua faafesootai mai, faatoa toe maua le tatou talo i le Aso Toonai. Aso Toonai, toe agai atu. Lona uiga, e ala e maua le talo. Maua, manaia tele le talo le sau mai a tatou Samoa, sorry. Seki a. Seki a le tatou talo le sau mai Samoa. O le manaia o le vaega lea, o le a e alu e faatau mai lau pepa talo i o i le tatou container, na e alu lau tālā lena na i o tatou i totonu o le tatou atunuu. Manatua oe, o lea ua agai le Malo foi lele e ao mai le talo mai itumalo, a, e faatau mai le talo i le itumalo, na ave lea e le Malo le tupe ma le aufaifaatoaga. Lona uiga, o la, la, la ua taua foi lea na alu atu lava o le tupe i le aufaifaatoaga faatau mai le talo. Ae a maua la e tatou le talo, lona uiga, o le tupe lea o le a toe alu i totonu o le Malo. I lau ia na vaavaai atu i le container talo lea ua aumai nei, leaga lea na ou tilotilo atu ua faatau mai e le, e le Malo le talo. A o le manaia, na ona alu atu lava o le, o le, o atu a tatou faatau sao mai lava le talo, ave sao le tupe i totonu o le aufaifaatoaga. Ia, atinae manaia, atinae lelei, fesoasoani mo i latou, o le fiafia foi lena o le aufaifaatoaga e toto le talo, ia ma vaavaai ia, ia le talo lelei, ia aua o lea ua manaia o lea ua maua le avanoa e aumai ai. A mo tatou la lea i fafo, taua lou alu e lagolago ia nai container ma nai tatou talo ma nai oloa ia mai a tatou Samoa. Lea o lo o i ai le tatou container talo la lea, faatau ai sau talo, e aoga lea mo tatou, le aufai-faleaiga, o i latou o lo o i ai ia faleaiga, o i latou o lo o i ai ia mo faamoemoega foi, o i e tatau ona sau le tatou talo, togi ai lau tāla i totonu, togi ai sau 50 sene. E aoga lena mo tatou, fesoasoani ai i le tatou, i le atinaeina o le tatou atunuu. Ae mo le mamalu o le atunuu, o lena valaau mai le tatou talo, o le tala lena. O le tala lena o le tulaga o lo o i ai le tatou talo. Faatoa toe maua le talo i le Aso Toonai. I le Aso Toonai faatoa toe tatala ai le tatou container talo. Onosai la lou fia tausami se talo i le vaiaso. Aso Toonai, tatala le container. Faatau mai loa ma le tatou pepa kalo 10. Faatau sao mai au pepa kalo 10, tuu loa laia lea i totonu o lau pusa aisa. Auauai ai lava laia lea, uma lava lenei vaiaso, e te le o toe vevesi. Ua le la koe ke ua tau mai sisi afa. Ke ua koe tau mai sisi afa la lea, a. Faafiafiaga o le uli, o le aso Gafua. Faamalo atu i lau gasese ma lau kuka. Faavevela lelei le tauga a Satuela le aso ananafi. Ioe, ma vaai lau kapoti le galo ua kumu. Faiga le afa, sau a le afa faavevesi tatou kumu le kapoti. 15 minute tea i le itula e 12. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Malo leva, malo le sa fafau, malo foi le musika foi lenei itula foi le tatou afiafi. Isa le bese malusa Joe, malu foi le latou i vaivaga. Taisi ma le vaega. Nua ma malu le vaivaga ma le lamalamaga lenei afiafi. Faifai lamu, faifai malie. Remix! Alo mai ava. Let on go just to follow a dream. He had to fight. You can't know the man, let me follow the dream. That's on his mind. Now she a boat on the river, it's sailing away down to the ocean where stars above in the sky. Ula balama blanga. Oh, on a mountain so high, no one can take my freedom away. No one can take my freedom away. No one can take my freedom away. Metate musa musa mea taulia ya kotuluma. Faifo i se suiga ua Samoa la ala a o le finau masaili tulituli o le sini. Fai ma faamoemoe i le alii. E tele faigata tele fo'i o puapuaga. Ae a etuetu lava tuu i le Atua le agaga. Finau ia malo aua o se lumana'i. Fai le loto maualalo maua le onosai. Vai lou lima. Sole sole se soi. Vai lou lima. Se maka sole kei paia. Se i tau tusi fuafua. Ule ai se koutukua. Ua vivili luma taua. Vai lou lima. Sole sole se soi. Vai lou lima. Se maka sole kei paia. Se i tau tusi fuafua. Ule ai se koutukua. Ua vivili luma taua. E ese fo'i faiga a le auau a le pako. Faifai le moe alu i luma e faaleago. Pei o le soifuaga ua tatou ola ai nei. Koutuluma, koutuluma, aua o se mea lelei. O le olaga, o le olaga, o le soifuaga, o le soifuaga. E faifai kala foi kangaka. O le koutuluma, ma le loko maualalo. E faaeaina i se aso. Hey, hey! Vai lou lima. Sole, sole, se soi. Vai lou lima. Se maka sole ke paia. Se i tau tusi fuafua. Ua leai se koutukua. Ua vivili luma taua. Vai lou lima. Sole, sole, se soi. Vai lou lima. Se maka sole ke paia. Se i tau tusi fuafua. Ua leai se koutukua. Ua vivili luma taua. Vai lou lima. Sole, sole, se soi. Vai lou lima. Se maka sole ke paia. Se i tau tusi fuafua. Ua leai se koutukua. Ua vivili luma taua. Vai lou lima. Sole, sole, se soi. Vai lou lima. Se maka sole ke paia. Se i tau tusi fuafua. Ua leai se koutukua. Ua vivili luma taua. Faafiafiaga mo tatou le uli o le aso Gafua o le kautuluma ua i ai. Faamalo atu i nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook ma luga o le tatou YouTube. Tea le itula e 1, le 10 tea le itula e 1 o le a maua ai le tatou polokalame ma le Penina Trust. Faafofoga i ai se tasi na o tatou polokalame taua a o talatala foi nisi vaega o lea foi auaunaga ma le tautua mo tatou. I le 10 tea le itula e 1 i le uli o le aso. O le toe maua foi le tatou fesootaiga ma le susuga i le alii pule o le tatou kamupani o le Digicel, le afioga i Leaupepe Pili a Leaupepe Talailene. Ia ma le latou auaunaga pei ona i ai. Faamalo atu ia Faasee, Faasee Aukuso, malo le soifua manuia le faalogologo atu. Faasee Felete Mafuta mai ai. Sita Pese Alaivaa, faatalofa atu le tatou polokalame. Malo le soifua manuia lenei aoauli manaia. Faumama, Faumama, faatalofa atu lenei foi vaega o le aso, faafetai le mafuta mai i luga o le tatou tautua. Ray Josepha faatalofa atu, mafuta mai foi i luga o le tatou polokalame. Toso ia Michael, alofa atu brother. Ia te oe ma le aiga, malo faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu i le susuga ia Pinati Williams, alofa atu foi le susuga ma le aiga. Mafuta mai nei Ausetalia. Le Vaupolo Pauli o Elu Uga Po faatalofa atu. Ivoga Tuliaupupu faatalofa tele atu lava lenei vaega le aso. Honey Bunny, oi faatoa ou toe vaai atu foi le ia Honey Bunny, malo le soifua laulelei. Rachel faatalofa atu Rachel, Rachel ma le aiga o lo mafuta mai na i Manukau. Malo le soifua manuia ia lau fili faafetai le mafuta mai Siaki Samaeli. Faatalofa atu le polokalame ia te outou lenei aoauli. Ia, pea lava na te mafuta mai ai, o auina atu pea tatou faafiafiaga se i felafiloi mo outou uma lava, nisi o latou molimana mai le tatou pese le susuga ia Mautoatasi Asuao. Se i tuu maia le luga. Sene Jael, Uata Sene faatalofa atu le mafuta mai Melebone. Mautoatasi Asuao se i tuu maia le luga se i ou taoto ai. Ua alu nei faaiuga o le vaiaso ou faatalitali afa. E se aumai le luga so ka mapu. Lo oe a lava alunga. Alunga oe. E leai se mea e kago ifo le alunga o lesi. Alunga tagata i luga alunga. Malolo lelei e le aso gafua. Aue, aue, aue. Vai mafaufauga, vai mafaufauga ua leai se afā. Mau toatasi a suao. Se i tuu mai a le aluga se o aluga ai. Ia aemaise a la kama foi ngale le ua le ua malaga le isi ae gofo le isi. Oh. Ae agi mai lo ma le afā. E le popole le afā, e popole le aluga o le tagata e oga. Ua fai a le kagi kuʻi e luga o le aluga. Ah. Ke le mea o le kagi kuʻi. Ae koe kavau ma le aluga. Faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu o lo mafuta mai Samoa. 106.1 Faamo. Faamalo atu foi le afioga ia Savea, le afioga i le Ataua. Savea El Harrington Lavea ma le aiga o lo mafuta mai. Alofa atu ia te oe le Vaiana le Suafa. Tapenaga foi si ou tuaa, alofa tele atu manuia foi lenei aoauli. Mafaufauga o le Aso Gafua e faafogafoga mai nai faafiafiaga ia aemaise a la mafutaga foi o failagi le folauga. Tama foi la lea ua le na o le mafaufau ai foliga. A faasaga tusa ua le aluga i le aluga e masani ai a ua aluga i luga aluga. Ala o le tele o taimi e talanoa agai i le aluga. Sala ua fai o oe a lea aluga. Ua fai oe ma faamafanafana i ou luga. Sala ua tagi e le aluga aua lea ua leai se isi. E faataga oe i le taga aluga mea mata. Aua o le tele o taimi ou te tagi ai e maligi ai lava ou loimata. Ua fai oe ma talimanao i lou mafaufau. Pe a ou mafaufau atu i le sa pele sa avea foi o ia ma ou au. Sa le ua e tagi i luga o lona. E kau aku fusi. Fusi le aluga. O manga fusi o ke kilokilo i ai. O sa e kilokilo le kanga aluga ua e kilokilo ua pua ua e manga kua le ulu. Ah. Ua e manga kua longa ulu a moe moe faakafa. A kele nga moe kaliaga e kaagulu e ke fagufagu ia aua ne'i moe kaagulu. E faakafa le isi piko ne'i te ua moe atu ai ma moe ma mole atu ai. Pei o le aluga lea ua sefea ou mafaufauga. Ah. Vai vai ke fai aku. Le mea lea i tatou, matua galo le afa. Ia au fai atu, aua ko ke mafaufau le afa. Tago le aluga. Tago au i le... Pe ua e musu foi le sui le kaga aluga. Oh. O le kaga aluga le nga manga'o ia ka o ai e lagu mea maka. Ua foi o i o i le faakulukulu ai ou loimaka. Pe a e vaai atu e kago ka vau le aluga. Uma ka vau e kago koe ku'u i lalo. E kagi ai luga. E fai ai, po o le a le mea le alu ma ave luga aluga. Po o le a le mea ua le alu ma ave luga aluga ma lou mafaufau ai. Ia, po o le leva o le po ae fealuai ma feamoa'i le kaga aluga. E vai mai lau whanau, e vai mai lau whanau, e se mea o kupu le po. O lau fealuai a le po ma whakausa. E malo pingaki. E malo ko le kama ia pingaki. Ah, vai mai le aiga o le whanau o fealuai le po ma afisi solo le alunga. Aku ka mai ki, la aku ka mai ki, mam, la le mea ki fealuai. Oi mamoe, oi mamoe. Ia, mam, ale malolo. La fai mai ka mai ki, oi o ka mamoe. Pau a au ia, e se a e au ni kaimi. Ai mai, ai mai mai ka mai ki, ai. Ngā le ka ngā le alu, ngā le mea le whekami ai mai ia. Te ua ese foi, ia, o ai se le o ia mafaufauga faapea. Pe a faapea ua valavala. Ai a. E ko mau kua kakala le kaga alunga e pulou. Ia lele. Ka ma le i pe sa mingo le kasi le whenua i ma le kaga alunga. Ia ko le kai au a pupu le kaga alunga le kaga aki. Ia, ka ma le pe sa mingo oi. Ke ba koe o le kai au a makua pupu le kaga alunga la le. E ari mea kua i au kuso. Ka kafe kafe pe le whāue i runga le kaga. O le olaga nei ma le vaitaimi a e faapena. Ioe, a o gookia lou loko ma mamomo lou loko. Ke vaai o mea uma sa sa faaaoga e lau koukoga ua e tago e e aumai e oo i le aluga. Ioe. E oo i le moega e e vaai atu ua taatia i luga le faamalu a e sau e moe i luga o le foloa. Ia mau ka mai ki, ma ma le moe i luga o le moega mai, la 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 o ko e moe. Ae fai a le faalava ia i lalo le foloa. Fai le mafaufau, kusa ua musu foi lele. E koe soli le la moega. Faaauau pea ou mafaufauga le ulu. Se o le saili mai le au pepe po o fea le aluga le kau Se o le vai, se o le saili mai le au pepe. Ua fe foi se aluga o ka o koe le au pepe. Oi le ai langa o le au pepe. E alofa i le aluga le fau. O le au pepe kasi a le fai ako le falekua. Ka mala ia e aluga le inganga aluga. E kusa lelei ala ua lia. O le au pepe. O pese kasio. Kia kia. Ka mai e makua malili e le inganga aluga ai mamoe fape. Ai a le ai loa kai koʻolua a vaai la i ai. A? E o ai solo. Ia faafiafiaga mai vaevaega o le uli. Vaai lelei sau taumafataga. Ke ofo au ia te oe i lou aiga faleaiga a la e faatali mai le fale lou toalua. Ia ua e vaai la le matautia o le omai le omai. Fai mai fipe lakou o langa ia taga luga e le toe ave le vai. Ia ae a foi. Ae a ua le kaka. Ae ua le kaka. Ua i mea faapena. Faafiafiaga le uli. Luga le tau laulaga le siufofoga o le Radio Samoa 153 amo. Aso Gafua. Faifai malua u fai. Ia, toe taliu atu le atunuu i tiute ma galuega o totoe, malo lava le mafuta mai, malo foi le onosai. Afai mea ai ou kele ai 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 kuli au o ke asu vai I le mamao o le ala o ke fiu e la au ke leiloa pe ka ke aka Foi mai i le fale lulu loka ulu aku aku foi ka ulu Ae ai umakalo fai fape au fia e ku aku fuje mapiuki Se suga silia ona fauma. Ua oso uma e fulafula. I lou faaku i le umukuka. Le tautoga sega ele o au se pologa. Sauloa tafaatofa uma lou fia faiava. O ke moe i le ako e vave ala Au e lea i o se fatoaga E ko ake le kama o le sifi o kaka o le matua pai e lava A o aga akagaka se gaolo aka e fakulifi i le ala E o i le taulaga o le vao mala e misi ma se tupe i le kaga. Malie mai o e suga o le kogulega. O le a o ufo i ikua. Ma lau kalalega e fai lou tama. E le tutusa uma faiava. Sa o kausi lava ma le famonia e vave ai ona o oti Na o leo mau mai ai uma mea ai e leo a o se ai sua vai. Alu atu e afi, alu atu e afi, e. Fai fai pea, fai fai pea, e. Faalogo mai o le totele Se i lagilagi atu o si au pese O se pese malie O le pese taualuna O le tatou po Tatou poula. O le soga i miti ua fatau patitaga eseese ua faaliali le pate faateine mona vai salusalu au e manaia ona malu. Silasila mai ia outou uma, se i faaali atu o ni mea faaluma e faaiu ai o le tatou po. Vaivai lou tino, fia malolo. O le Togaimiti ua faatau patitaga eseese ua faaliali le pate faateine mona vai salusalu au e manaia ona malu. O le Togaimiti ua faatau patitaga eseese ua faaliali le pate faateine mona vai salusalu au e manaia ona malu. Taimi o le uati leo 12 minuta talo le itula e tasi. O le mo se fesootaiga ma le susuga o le Pule o le tatou kamupani o le Digicel, le afioga o le Pepe ona o lo o i ai ni tuatuagia o lo o feagai ma ia. Manatu o le mo se tatou polokalame le aso taeao, e aua ne galo ia te oe, ae fia maua le fesoasoani valaau ane i le 021 5 3 3 4 4. 021 5 3 3 4 4 le telefoni na e te maua ai le susuga o le Pule. Ia, faamalo atu le tatou atunuu, vaavaai atu foi lenei aso, matagofie le tau. E leai se lao susulu mai, ae faamalumalu mai e paolo lava lea e manaia i lou alu ane i fafo e toto ai lau laau, ia ma fuifui ai lau laau, ia ma e alu atu e te faatau ma fai sina au savalivali i lenei aso. E leai lava se mea e te popole fua, o lea e matua sikueli palagi e kafafa tutusa lava le Aso Gafua latou. E ala le kafafa tutusa o oe lava ia. E nofo lava au ia ma faatafatolu le Aso Gafua. O le Aso Gafua ia kafafa tutusa lelei ia. Ia, faamalo atu foi le toatele i latou o lea o lo o mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Malo lava lava pale, malo foi le onosai. Nisi o latou o lo o mafuta mai i luga o upega tafailagi, tafaifia le kelope. Maise nisi o le mamalu o le atunuu o le latou o le Aso Sa lenei i latou foi i atunuu. Ia faamalo atu le polokalame ia te outou. Faamalolosi ma onosai. Tiute ma faiva alofilima pei ona feagai ai. Talofa! O tau saili sau taavale, afio mai loa i le Aloha Cars i Wiri. Leai se tiposi e moomia, apalai nei ma maua ai le tali. Talia so o se laisene, ae i ai aiaiga faapitoa. Valaau mai loa Tina o le Aloha Cars i le 0800 768 68 pe asiasi mai i le 258 Roscommon Road, Manurewa. Suga, o fea ka whakao e lo kawale fou maunga Max Ila? Se ga uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so o se ituaiga mag ma pau taavale. A o le mea pito sili, e na o le 25 tālā i le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se T-Mag Wheels mo so o se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le 10 tālā pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Cue Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. faitau mo le aso. Iesu ma le Malo o le Atua. Jesus and the Kingdom of God. Mataio, lona mataupu e 5, a o lona fuaiupu e 16. Ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia iloa la outou amio lelei, latou te vivii atu ai i lo tatou Tama o i le lagi. Iesu ma le Malo o le Atua. Jesus and the Kingdom of God. O outou o le malamalama o le lalolagi outou. O le isi lea mea taua o le Malo o le Atua, o le malamalama faa-Iesu, o le malamalama faaleagaga. Fai mai aoaoga a Iesu, o lou loto, o le malamalama lea faaleagaga a le Atua, e pei o se moli o lo o i totonu iā te oe. A lelei lou loto, ona susulu lea o le moli a le Atua o lo o i totonu iā te oe, faapei o se moli e susulu i le pogisa. Na te tafi ese le pogisa ma faamalamalamaina ai e o lo o ola i le pogisa. O le maliu ma le toe tu manumalo o Iesu Keriso mai le oti ma le tuugamau, sa tatou faamanatuina i lena vaiaso ua alu atu, o le malamalama sili lea a le Atua. Ua na faamalamalamaina i tatou o tagata agasala. Pau lea o le malamalama e malamalama ai i tatou o lo o ola pea i le pogisa. Samoa e, fetalai Iesu i lenei aso, o oe o lana malamalama paia. E manao Iesu ia susulu lou malamalama i totonu o lau faigamalo, i totonu o lou nuu, i totonu o lou itumalo, i totonu o lau tapuaiga, o lou aiga ma lau galuega. O le finagalo paia lea o le Atua. O le malamalama o lo o fetalai i ai Iesu, e finagalo ina ia susulu atu mai totonu o lo tatou ola. E finagalo Iesu ia susulu atu lou loto faamagalo. Ia susulu atu lou loto lelei. Ia susulu atu lou loto maualalo. Ia susulu atu lou loto mamā. Ia susulu atu lou loto alofa. Samoa e, fetalai manino Iesu i lenei aso, ia susulu lou malamalama, ina ia iloa ai lau amio lelei i luma o tagata. O le malamalama lea o lo o finagalo ai le Atua ia susulu atu o totonu o o tatou loto ina ia lelei. Ia susulu lou loto faapei o se moli i le pogisa. Na te tafi ese le pogisa ae faamalamalamaina e o lo o i le pogisa. I lenei foi aso, ae a pe a se i e susulu ia? Faapei o le malamalama ua fetalai ai Iesu, o totonu o lou loto, ia susulu, ia iloa e tagata le mea e tau o le loto faamagalo, ia iloa e tagata le mea e tau o le loto mamā, ia iloa e tagata le mea e tau o le loto maualalo, ia iloa e tagata le mea e tau o le loto alofa. O ituaiga O olaga na e finagalo Iesu tatou te olaina, o i tatou o tagata faatuatua ua i totonu o le Malo o le Atua. E foliga mai, a e mauaina Iesu, ua e maua le Malo o le Atua. Tatou tatalo. Faafetai Iesu, a o matou mauaina la ua fio i totonu o o matou loto, ua matou mauaina foi le Malo o le Atua. Fesoasoani mai, ia o matou susulu faapei o se moli i le pogisa, o lou lava malamalama faaleagaga e faamalamalamaina ai e o i le pogisa. Tatou ma la ua fio i lenei aso ma aso uma. Lou lava suafa Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O mai tatou pepe fiafia avatu le viiga i le Atua o tatou loto ia paea taulaga le mali le Atua. O mai tatou pepe fiafia avatu le viiga i le Atua o tatou loto ia paea taulaga le mali le Atua. Tatou pepe fiafia. Aleluia. I le viiga, le viiga i le Atua. Le aso lenei na faia e Ieova, tatou te fiafia uma ai. Alalaga pepese fiafia, ia via oe lou Atua. Le aso lenei na faia e Ieova, tatou te fiafia uma ai. Alalaga pepese fiafia, ia via oe lou Atua. Tatou pepese fiafia, tatou pepese. Aleluia, tatou pepese. I le viiga, le viiga i le Atua. Radio Samoa. 1593 Amo. In this update, petrol prices are starting to ease slightly across the country following last week's ceasefire deal between the US and Iran. Prime Minister Chris Luxon says today's fuel update should show that New Zealand has 53 to 63 days of petrol, diesel and jet fuel. Global oil prices have been dropping in recent days. Mike Newton, the director of fuel price comparison website Gatsby, says that's starting to result in some relief at the pump. We weren't sure on Friday because we were seeing the discounts come off exactly what was happening, but we are definitely seeing everything but diesel starting to go down. Diesel is just flatlining. But the US and Iranian ceasefire could be on shaky ground with no deal emerging after 21 hours of peace talks in Pakistan. Donald Trump now says the US Navy will blockade the Strait of Hormuz, but Iran says this would violate the ceasefire. Trump says no one who pays an illegal toll to Iran will have safe passage through the strait. Former CIA officer Glenn Carl says while the US Navy can stop ships moving through the waterway, this won't actually open it. That's the fundamental problem, is that the straits are closed, and so the world is rather quickly starting to strangle on a lack of oil. A two-truck collision has blocked a section of State Highway 1 in North Otago near Mile Flat Road at Hampden. One person was airlifted to Dunedin Hospital in a critical condition. Fonterra has named Richard Allen as its new chief executive, succeeding Miles Hurrell. Allen joined Fonterra as a graduate in 2008 and has worked in various roles across the dairy cooperative. With more, business reporter Michael Sergel. Allen's been leading the global ingredients arm and has previously led farming business Farm Source and the My Milk arm that takes in milk from non-shareholders. He's also held leadership roles in China and Chicago. Miles Hurrell will remain in a transition advisory role until September. That's news. In sport, Rory McIlroy has joined Jack Nicklaus, Sir Nick Faldo and Tiger Woods as golfers to win consecutive Masters titles. He started the 72nd hole with an almighty slice, but finished with a victorious one-foot putt for bogey on Sky Sport. Rory is a rare repeat winner at Augusta. McIlroy finished at 12 under par with a final round 1 under par 71, a shot clear of Scottie Scheffler. Any of six players had a realistic chance of slipping into a green jacket during the last 9 holes. Justin Rose, Cam Young, Russell Henley and Tyrrell Hatton also had chances to strike. Jannik Sinner has reclaimed the world number 1 tennis ranking from Carlos Alcaraz after winning their Monte Carlo Masters final in straight sets. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Hey, hey! Ono minute leo tene le itula e 1 i luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 153 amo. Ia ma le polokalame le fiafia mai. Toe ua alofa atu i nisi o tatou aiga ua omai masani lo mafuta mai i totonu o le tatou atunuu o Samoa. I le tatou tautua le 16.1 famo. E o lo o i ai le tatou polokalame lea o lo o tumau ona amatalia lea ma le tatou tautua ma le auaunaga a le Penina Trust. Taua ia o vaega e tatau ai ona e manino i lau faafofoga i lenei foi taimi o le uli. Ia, i nisi o tamalii o le tatou atunuu lea ua faatasi mai o le a mafai ona talatala i le tatou atunuu i le latou tautua ma le auaunaga. E i ai vaega taua o lea ou te vaavaai atu ai i luga o le tatou polokalame o le a mafai ona faalautele ia i le auaunaga ma le tautua a le Penina Trust, o mea o tau o le fuafuaina o lau paketi. Le isi vaega taua o le puleaina o aitalafu. O le isi vaega taua lea ou te tilotilo atu ai, o fuafuaga mo le teuina o au tupe. Ia e malamalama i auala faapitoa e fesoasoani ai i aiga ina ia ausia ma sauniuni mo le faatauina o se fale muamua. Vaega na o lea ou te tago e faaataata atu ia te oe i le taimi lenei. Ae o le a mafai ona faalautele atu e tamalii o le tatou atunuu faatasi mai luga o le tatou polokalame ina ia mafai ona manino. A taua la ia te oe le tatou polokalame lenei aoauli, avane lelei lava sau peni ma sau api, avane lelei sau peni ma sau api, ia e mafai ona e e mafai ona faasoa atu ai le tatou polokalame, na e nofo lea ma tusitusi i lalo. Atonu foi o le a mafai ona tuuina atu ia te oe le tatou telefoni, na e valaau loa laia lea i le tatou polokalame e mafai ona fesoasoani tele atu ia te oe ia i se vaega o le a mafai ona faasoa atu ai le tatou polokalame nei vaega o le aoauli. Ia malo lava le onosai, malo foi le pale, tiute ma galuega o lo o feagai ma le tatou atunuu i lenei aso, malo le faamalolosi, ia malo foi le tauatai, malo le finau, ia malo lava ia te outou. Faamalo lava oe iā oe, a leai se isi e faamalo atu ia te oe, toe fai lava oe iā oe, ia faasaga ifo lava oe, ia malo lava ia au. Ioe. A faapea e leai lava se isi e faamalo atu, toe faasaga oe iā oe, faamalo, e ese lava lou lelei. Faamalo atu lava ia te au lava ia. Tapena mai le tatou polokalame Penina Trust. La foi foi faatasi mai tamalii o le tatou atunuu. Ia, le afioga ia Sala Ioane Lala i Auloto. Tasi foi ma le afioga ia Silo Tomua Tulimu. La mafai ona talatala le tatou polokalame nei vaega o le aoauli. Tapena mai le tatou Penina Trust. Ua iu le po, ua uma le siva. I le pese mulimuli, a o e fusi mau i taa. Musumusu mai i lo'u taliga. Fesili mai pe ua fai o so'u aiga. E leai, e leai, o lea lava e evaeva na o ita. E leai, e leai, o lea foi e le o iai se mai lou lima. Ua maligi mai o ou loimata. Ua vaivai ai suga o lo'u agaga. Mafanafana o ou lagona. Ua ootia lou loto i ou loi fofoga. E leai, e leai, o lea Pe saili ma le ota. Faafiafiaga mo tatou le uli. E le i faia sou aiga. O upu o le pese. Ia manatua foi o le weekend na gagi le afa. Ah. Toatele foi latou o le na agai atu i tafaoga ma evaevaga o le faiga o le vaiaso. Ia o le kalia lena. Ia o tatou e o tai toatasi loa i fale faafiafia o le kalia lena. E le i faia se aitu, na o le ID. Tali, e agi e le afa, sole liko, e le faapea o le afa e agi mai, e leai agi foi le afa i koko o le fale alii. E kuli ai fafo. Mo i fafo. Lelei, o le tatou polokalame pei ona masani ai le Penina Trust, lea ua faatasi mai mo tatou lenei aoauli. O le a mafai foi ona talatala i luga o le tatou polokalame faalautele le vaega o le latou tautua ma le latou auaunaga. Lea ua faatasi mai le afioga ia Sala Ioane Lala i Auloto, ia ma le afioga ia Siloto Mua Tulimu, Tuilimu, ia, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. Vaega na ou faaataata atu ia te oe, o le a mafai ona faalautele i le la tautua ma le auaunaga pei ona faatasi mai i luga o le tatou polokalame, ia, i lenei foi vaega o le aso. A o le taua o lenei polokalame, manaia le aveane o lau peni ma lau api, tusitusi ai vaega taua o le tautua ma le auaunaga a le tatou Penina Trust, pei ona tau talatala atu mo tatou. Faatalofa atu Sala i le lua sa seelua lea ua seei mai i le tatou polokalame, lenei foi vaega o le uli, ia, aua le tautuaina o le tatou atunuu, aemaise o vaega taua o la outou foi auaunaga ma le tautua i le mamalu o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia, malo foi le onosai mai, malo le faamalolosi tiute ma galuega o lenei aso. Ia, ou te talitonu e avea ia lou leo faatauvaa fai ma fofoga i maua nei e ofo alofa atu ai ma faatalofa atu i lau susuga Tiatia, le o lo o tu mai i le foe aua foi le faatautaiga o lo tatou sa. E faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu i si o tatou atunuu, tama matutua, tina matutua, ia e le gata i lea o tupu ma ee, faletua ma tausi, ia aemaise o le tupulaga lalovaoa, po o so o se Pasefika foi e malamalama i le tatou gagana o lo o faafofoga mai. Ou te faatalofa atu foi i so o se taitai o le talalelei o latou faagapatia ma faafalelemalu i so o se nofoaga i Aotearoa nei, ia o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame. Tiatia e faapitoa lau faatalofa i le pulega a le tou Leitio Samoa i Manukau nei, ona o se avanoa matagofie ua maua e le Penina Trust e faalauiloa atu ai foi nisi foi o aoaoga, ia po o nisi foi o trainee o lo o faataunuuina i totonu o le Penina, e mo i latou foi e mo le latou nofo silafia, ia aua foi le faatauina o ni o tatou fale. E fea lava o e faafofoga mai ai, lau TV, po o luga o lau taavale, po o lou maota foi, ia, e faatalofa atu sui o le Penina, Sala Lealaiauloto ma Silotomua Tuilimu, mo outou uma lava. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, malo, lua sa seelua i lenei vaega o le aoauli, malo le soifua manuia. Silotomua, malo le soifua manuia i lenei vaega o le aso. Ia, faafetai foi i lau Afioga mo lenei avanoa. Ou te iloa o lena ua uma ona faavaelupe e le Susuga ia Sala ia le mafuaaga foi o le ma oo mai ma auai mai i lo outou ofisa mamalu i lenei taeao, aemaise foi o le faamoemoega o se polokalama ia ma fuafuaga foi ua faataatiaina e lenei auaunaga a le Penina Trust aua le fesoasoaniga i o tatou tagata Pasefika, aemaise lava nai o tatou tagata Samoa. Faafetai mo le avanoa. Malo. Manatu o le a see atu ia lua sa seelua i lenei vaega o le aoauli e tau talatala nai vaega taua o le auaunaga ma le tautua ina ia manino le faafofoga o le tatou atunuu, auga o aute o le tatou faasoa i lenei aso ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te iloa o le a amata atu ia le ma polokalame Tiatia. O le agaga lava ma le faamoemoega o le ma oo mai, ia faalauiloa atu foi ia nisi o aoaoga o lo o faataunuuina i totonu o le Penina, aua foi le nofo silafia foi e i latou foi aemaise lava o tatou tagata Pasefika o lo o fia faatauina ni o latou fale foi. O le agaga la o le ma oo mai i lenei taimi, ia e fesoasoani ma faailoa atu o lo o i ai aoaoga, o lo o i ai aoaoga mo le faapakekiina ma le fesoasoaniga foi i totonu po o so o se tasi foi o lo o fia faatauina se fale mo le lumanai. Ae ou te iloa o le a avatu le vaega lea i si ou tuafafine lea ia Silotomua e talanoa atu ai foi i vaega tau paketi po o le sefeina o tatou seleni. Ia, faafetai Sala. Ou te iloa o le vaega lenei e i lou lava talitonuga, e tofu lava le aiga ma le faapaketiina o latou tupe maua. O le taua o le silafia e le tatou mamalu ma le aofia o lo o faafofoga mai, o le taua o le faapaketiina o tupe. O le mea muamua lava, o le taua ia o lo outou silafia pe fia tatou tupe maua la e maua i lea vaiaso po o le 2 vaiaso, aemaise foi o a alagatupe e mafai ona fesoasoani ai i le tatou paketi. E le gata i lena, ia silafia e le paia ma le mamalu o aiga, o fea ia auala la e faaalu ai a tatou tupe maua. Aua o ni vaega nei o le a faalauteleina atili a tatou aoaoga ia ua uma ona faatulagaina e le Penina Trust. E le gata i le silafia o tupe maua, o le o lo outou silafia o le faaaluina o tupe, ia aemaise o le faasoasoaina lelei ina ia mafai ona i ai se avanoa e sefeina ai ia ni se vaegatupe o lea paketi aua le tatou faamoemoega mo le sini lea. Aua ou te iloa, aiga uma lava e aogai mai lenei atunuu, mai si o tatou atunuu o Samoa, o lo o matou galulue faatasi, o le fesili lava e ave i ai, o le a se faamoemoega ua omai i nei atunuu? O le tali, e omai e saili se lumanai o fanau, saili se lumanai manuia o fanau. So, o le auala e mafai ona saili ai, lea la o lo o naunau ai le penina, ina ia laasaga muamua lava o le faapaketiina o tupe maua. Aua o le, o le aoaoga poto a se tasi tagata milionea, o le auala e mafai ona tatou maua ai se lumanai manuia ma aloese mai le mativa, o le faatau o se fale. So, o le ala lena e faatauaina i lenei auaunaga le silafia e o tatou tagata o auala e mafai ona fesoasoani ia faasoasoa lelei a tatou tupe o lo o maua aemaise o ai e fesoasoani ia i tatou i le faasoasoaina o ia vaega. E le gata i lena, o le faaitiitia o aitalafu. O ai e mafai ona fesoasoani ia i tatou? O se aoaoga lava ou te fiafia e faasoa i nai aiga ia matou te galulue, pei o aitalafu taua e tatau ona tagai i ai, o le aitalafu lea o le a? Totogiina o se fale, o le loan mo le fale, ia aemaise o aoaoga, aua o mea lena e maua ai e tatou lumanai, aemaise o tatou o outou alo ma tatou fanau. Ia, e le gata lea i lea, o fautuaga e mafai ona fesoasoani foi tuu atu i ou autafa ina ia mafai ona faamanatu ai i le taua lea o le tagatagai totoa ae le i faia ni aitalafu, o a ni aafiaga e ono aafia ai le tatou paketi i aitalafu ia o le a tatou o e fai. Ia a po o fea foi le nofoaga tatau ma mafai ona gafatia e tatou e fesoasoani ai i ia vaega, aua le ausiaina o tatou faamoemoega ia. Ia, pei o ni vaega na mo le tulaga i tau paketi e ao ona faailoa atu ma le faaaloalo lava. Ia, mo le faaopoopo tietie i le ma polokalame, e faailoa atu i le mamalu o le tatou atunuu o lo o faalogologo mai po o faafofoga mai foi, e i ai aoaoga o lo o faataunuuina e le penina. Ou te iloa o ia aoaoga se i uma ona faailoa atu lea o nofoaga o lo o faataunuuina ai. O aoaoga lea o lo o mafai ai ona e malamalama, mafai ona e malamalama i le sefeina o au tupe. O aoaoga foi ia, o lo o matou galulue faatasi ai foi ma nisi e tau o mortgage broker, o i latou ia e fesoasoani i mo le sailiga foi o ni a tatou loan foi pe afai e faafaigata, pei o latou ia o le a pau i ai le mamafa foi lena latou te faataunuuina le galuega, pe afai e faigata ia te oe ona saili sau loan. Ae afai e tou te malaga atu ma tou faalogologo i ia aoaoga, o le a faafaigofie foi ia te outou ona outou maua le malamalama. Aua o le tele o i tatou pei foi ona saunoa le tuafafine nei, ia o le tele lava o tatou o lo o i ai tupe ae e faaalu le tatau. O le vaega lena pei o lea matou te aoao ai ina ia mafai ona tatou sefe. O se faataitaiga faigofie lava ia i tatou foi na le, ou te aumaia le faataitaiga foi lena i le tele o loli foi na e feoai atu i outou maota ma outou laoa mo le faatauina o lavalava. Ia o le tele o lavalava na e taugofie i le shopping, ia ae faatau ai i le loli lena, ia e toeitiiti lava pe faatoluina le tau o le ofu lena e te faatau mai se faleoloa. Pei o ala na e matou te talatalanoa ai, e mafai ai ona outou susu atu ma faalogologo i matou polokalame ia, ia aua foi le lou silafia i latou e fia iloa lea vaega, ia malaga atu i aso o le a faatulagaina. Ou te iloa se i uma ona faailoa atu lea o vaega ia i le mamalu foi o le tatou au faafofoga ina ia mafai ona latou nofo silafia. O le agaga lava o le faamoemoe ina ia mafai ona faatauina ni fale o tatou tagata Pasefika. Ia o se faamatalaga lea Tiatia e faailoa atu ai i le tatou polokalame i lenei aso. Pe i ai se fesili e faalautele ai le tatou polokalame. Leai, lea ua manaia ia nai folasaga ia pei ona i ai ia tulaga o le paketiina o le tupe, manaia tele, leaga o le, o le taua ia o le vaega lea, aua a le lelei lona paketi ma faasoa le tupe, ia e i ai lava le taimi foi lea e mativa ai tatou. O le teuina ma le faasoaina o tatou tupe e faaaoga i meaai, o lavalava, ia ma le faataualaiga. A, o lona uiga, a i ai la le naunautaiga o le aiga foi lea e fia faatau se fale, e tatau ona paketi lelei le seleni ina ia i ai sina seleni e teu, aua le faamoemoega lea pei ona i ai. O a nisi vaega taua aemaise lava o le aoaoga lea e mafai o lea o lo o pei ona lua saunoa i ai, e mafai ona faailo foi mo le tatou atunuu i aso ma taimi, ina ia avanoa ai le tatou atunuu e o atu e faafofoga ma vaavaai i le taua foi o le tautua ma le auaunaga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o le isi vaega e, e, a foi, e fesoasoani ai mortgage broker ia sa taua e le Afioga ia Sala, o le Kiwi Saver. Ah, o le Kiwi Saver, e i ai auala, o se tasi lena vaega e mafai ona fesoasoani ia tatou e a foi i le sauniaina lea o le deposit o le fale. So o le, o lea ua aumai e le, e le, e le Malo, amata mai le aso muamua o Aperila, e tolu, 3.5 le pasene totogiina o tatou Kiwi Saver. A o i ai nai aiga o lo o ua latou, o lo o galulue, o lea ua mafai e latou ona ausia le nisi pasene sili atu, la ua faaopoopo i ai, ona o le mananao lava ina ia mafai ona faaaoga le Kiwi Saver lea e fesoasoani i le deposit o se, o se fale. Ia, o le faalautelega o na vaega o le a taua i tatou aoaoga ia. Ae pei ona taua foi le vaega o le paketiina, e i ai se tasi aiga na matou galulue, masalo po ua toeitiiti 200 aiga mai si o tatou atunuu ua malaga mai ma ma matou galulue i le vaega lea o paketi, ae tasi lava le aiga lea na faasoa mai se lesona ua aumai le aiga lenei, maua le tupe, ia fau loa lea e le tama o le aiga le piki, se pusa se i tulou, ma tuu i ai le latou tupe, vaiaso uma lava e maua le tupe a tamaiti, ia ona tuu lea o se vaega i totonu o le pusa lea. O le sini o le tama lea, ia 5 tausaga ua mafai ona maua le deposit mo se latou fale. Ia o auala faapena ma le anoanoai o isi auala o le a mafai ona faalauteleina pe a outou susu atu ma auai atu i a tatou aoaoga lea ua uma ona faatulagaina ma faapolokalameina i le tatou lava gagana Samoa. E i ai ia sessions e lua po o vasega e lua mo le gagana Samoa ia ma le isi lua i le gagana faa-Peretania. Ma le faaaloalo lava. O aso la mo nei aoaoga, o le aso Lulu i le aso 29 o Aperila i le, mai le itula e 6 i le afiafi seia oo i le 9 i le Te Puke Hall i Otara. O le a faataunuuina ai le tatou aoaoga muamua i le Gagana Samoa. E lua la vaiaso, o le aso 29 o Aperila ma le aso 6 o Me, i le taimi lava lea e tasi ma le nofoaga foi lea e tasi. Ia mavae laia o tatou aoaoga ia e lua, o le isi lua vaiaso i le aso 13 o Me ma le aso 27, i le 6 i le afiafi seia oo i le 9, aemaise o le nofoaga foi lea e tasi e faataunuuina ai ia aoaoga i le gagana faa-Peretania. E toa 50 aiga, pe amata atu i le 50 aiga o lo o matou vaavaai agai i ai ina ia maua le fuainumera lena e auai atu ai i ia aoaoga. Ia, so a faapea la e e, e manaomia ona auai vasega ia, po o nei trainings, e mafai ona faafesootai le tamaitai ofisa ia Lisi pe Samino i le numera telefoni o 21 648 950, aemaise o lana imeli lisi.pesamino@peninatrust.org.nz. O le tamaitai ofisa lea o le a gafa ma le lesitalaina o outou suafa pe a faafesootai atu mo nei aoaoga. Ia, faamoemoe o le a utagia lenei, lenei vaega aua e le o umi se taimi ae oo i le aso e amatalia ai ia le vasega muamua po o le aoaoga muamua e pei ona tuuina atu i le aso 29 o Aperila. O le tausaga faatapulaaina o le 18 tausaga agai i luga, ia, mo so o se tasi lava e manaomia, ia ma susu atu, e lelei lava le susu atu ma faalauteleina ai foi lo outou silafia i vaega e mafai ona fesoasoani ai lenei auaunaga ia faataunuuina lenei faamoemoega lelei mo le manuia o outou alo ma tatou fanau mo le lumanai. Faafetai. Ia e toe faaopoopo atu Tiatia e faailoa atu foi, o lo o i ai foi le gagana faatoga e mafai foi ona galulue i ai, o lo o i ai foi aoaoga faatoga. Ia ou te iloa se taimi ona faailoa atu foi lea i luga o le alaleo foi lea a le au Toga o lo o i ai, ia ma mafai ona latou maua ai foi le avanoa e o atu ai foi e faalogologo. Ia pei o se toe faaopoopo atu lea. Ia o le faamoemoega lava, ia e i ai le taumafataga, e maua le faamalositino pe a outou susu atu, tatou galulue faatasi i lea foi afiafi po o lea foi aso. Malo faafetai. O vaega taua ia ou te tilotilo atu ai i le faasoa o le aso lenei, leaga o tatou, e alualu lava tele tele le tatou faasoa. A, mea lava ia o tau tupe, ae o le upu e vaeane foi le faafofoga o le tatou atunuu, o le, o, e i ai tele o tatou tupe e masani ona tatou gagana ai, e i ai tatou tupe alu vale, a, ua soona faaaoga i mea e le tatau. Ae a fuafua le mau faalogologo a taua la i le tagata ma le aiga le faatauina o se fale o le mea totino a le aiga. Le a le finagalo o le Atua i mo i fanau, a la e maua ai se fale mo a la le finagalo o le Atua mo matua, sorry, ae maua se fale mo fanau. A, o le taua lena o le faasoa. O le taua o vaega ia pei ona lua faasoia, o le paketiina o le tupe, ia tatau lelei ona paketi. Lua, o le ia puleaina aitalafu. A tau le puleaina o aitalafu i sa'u ia vaavaai latalata mai ia tailoa fuafua aitalafu e tatau ona fai. A, ia tailoa le ituaiga aitalafu e, ia ma aua foi soona aitalafu. E le pei o tatou i Samoa e i ai le api aitalafu o le faatauoloa foi lele ta te alu atu sau ai ma le lisi. A, lona uiga, o nei vaega uma o le a mafai ona faalautele i tatou aoaoga ia lea ua mafai ona fuafuaina i le aso 29 o Aperila. E taua foi lea ina ia alu atu le tagata, ia iloa lelei le fuafuaina o le tupe, ia iloa le puleaina o le aitalafu, o fuafuaga o le teuina o tupe, o auala eseese. E i ai ia, e tele ana ou faasoa Sala, ia, aemaise foi le Afioga i le tulaga momo o le tupe maua, o le tupe sau i totonu, o le faasoaina o le tupe ma le tupe totoe. A, o vaega na e tele o ta faamalosia i le atunuu, i le, i le sau o le tupe i totonu, o le totogi, o le faasoasoaina o le tupe e alu i faatau ma mea e fai, ma le tupe la e totoe i le aiga. O le fesili, o le a le mea le a fai ai le tupe totoe? Ituaiga mea la ia, maua sina seleni e teu mo le aiga. O nei vaega foi ta te faamalosi i le atunuu. A o le manaia tele, o fetaui lelei ma lua agai mai i le lua faasoa. Ia aua se fale faatau, a maua la aoaoga lelei ia, e fesoasoani i le paketiina o tatou tupe, aemaise lava se fale sai. O le manaia foi lena mo le tatou atunuu. Se vagana ua i se isi vaega o le lua faasoa, Sala, aemaise foi le afioga ia Silotomua, ia, e, mo lenei vaega o le auli, a le i maea le tatou polokalame. Faafetai Tiatia. Pei ona e saunoa foi i nisi o vaega foi i tulaga i le faaaogaina o tatou tupe. Leai o le faamalosi lava ia i o tatou tagata foi na ia pei ona e saunoa, tatou e maua loa le tupe, ia ona tele lava lea o mea ua ua tupu mai ma manatu foi ma mea e manao ai. O le mea taua lava, o le aoga lea o aoaoga ia e matou te saunia, e mafai ona o atu e faalogologo, o le faataua foi lea i le mea e manaomia moi, po o le mea taua i totonu o le aiga, ia ma manaoga foi na lea tatou te a, lea tatou te mananao ai, ae le e le taua i totonu o tatou aiga. E pei o le vaega lena e matagofie ai pe a susu atu ma faalogologo, ia e mafai ai ona maua se malamalamaaga foi i le eseese o vaega ia, pei lava o le upu faapalagi foi lena i le mea e tau o le want ma le a? Ma le need, mea o le e manaomia e le aiga. Ia pei o vaega na e tatau ona tatou a, e tatau ona tatou malamalama lelei i ai. Ou te faamalosi atu foi i le mamalu o le tatou atunuu, ia aua e i ai lava tagata e manatu mama foi na i vaega ia faapea ua faigata ai, ae ou te molimau ia te outou, afai e faatau lo outou fale, o le a mafai ona faafaigofie mea uma. O lea tatou te vaavaai i ai i le alu o le tau o le soifuaga. O lenei vaitaimi lea e tau feoloolo mai o lea e tau pau le mokesi i le taimi lenei po o le tau o fale. Ae ou te iloa o le lumanai, ia tatou te le iloa. E pe o le fale na 400 ae oo atu i le isi fia tausaga ia ua 800 po o ua luga atu foi o le 1000. Ia e le faapea e a, tatou lea e nofo rent ma e pule tatou i le rent, leai. E pule lava le owner o le fale i le rent o le a tuuina mai ia i tatou. Ae o le faamalosi ia i tatou, o le taimi lenei o i tatou e faatau ai ni o tatou fale. Afai e mafai ona fai e le isi tagata, e se a le mea e le mafai ai ona fai e tatou. Ia o lau faamalosi lena i le tatou au faafofoga Tiatia, ia manuia foi le tatou aso. Malo faafetai. Ia, o le a le tatou telefoni e mafai ona valaau atu ai le tatou atunuu faamolemole? O le fesootai le Tamaitai Ofisa ia Lisi Pesamino i le 021 648 950 ma le email address lisi.pesamino@peninatrust.org.nz. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Ia, aua ne i galo le aso 29. Foi Tiatia mo le matou avanoa. Ia faamanuia le Atua i lau susuga aua foi le faatautaiga o le tatou polokalame. Ia e le gata i lea, ia maua pea e oe le malosi o le tino. Ia aua foi le polokalame i luga o le leitio mo i tatou tagata Samoa. Ia faafetai lava, malo le soifua. Malo faafetai. Aua ne i galo le aso 29 o Aperila, fai ai le tatou polokalame ma le tatou faamoemoe lena i nai te puke o Tara i le taulaga faatau o Tara, ia le la see mai ai le tatou aoga i le tatou gagana le gagana Samoa. 6 i le afiafi, 6 i le afiafi, o le a mafai ona faataunuuina ai le tatou faamoemoe lena. O le a, o le a, lea ua saunoa mai Sala, o le a fai ai le tatou taumafataga. Ioe, e lelei lava la lou lotulotu atu i o, la e te galala i lou fia maua se mea taua, la foi e te galala i lou fia tausami, maua uma i o. 6 la i le afiafi, le aso 29, aso 29 o le masina nei o Aperila. Ia, malo faafetai tele, faafetai tele lava Sala, ia aemaise foi o le afioga ia Silotomua i le lua sa seelua, talatala le polokalame a le Penina Trust, ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. Taua ia o vaega ia, ina ia maua se fale e a se fale motu, a se fale o le tagata ia e nofo ia ia, le toe fai mai ia le au vaega e ona fale mai ia, ae pau lava le mea, lea ua e nofo lava oe i lou fale e pule ia oe. Taua lena, a e maua lou fale i inei i Niu Sila ma so o se atunuu, o le mea sili lena ma taua o lea ua e nofo i atunuu i fafo. Ae faamalo faafetai tele lava lua sa seelua ma le faamoemoe ia o le a toe maua se isi avanoa i le lumanai. Ia, se taimi o muamua toe maua foi se isi tatou faasoa. Ae manuia tele tiute ma galuega o lenei vaiaso. Ia. Lelei, o le auaunaga lena ma le tautua a le tatou Penina Trust, pei ona e faafofoga mai i ai, le afioga ia Sala Ioane Leala i Auloto, ia faapea foi le afioga ia Siloto Mua Tuilimu, pei ona talatala atu le tatou polokalame matagofie lenei vaega o le auli, pei ona i ai ia le tatou tautua a le Penina Trust. Ina ua see mai le taimi o le uati, lea ua toe 24 minute ona ta lea o le itula e 2. Ta le itula e 2, faatasi mai le foi le tofa ia Fogamua Seumanu Francis Sione, aua le tautuaina o le tatou atunuu. Aua nei e misia faapitoa a le Moda Furniture. O le Samsung S26 Ultra, 25 tālā i le vaiaso. Maua le TV 75 inisi, sao ai ma le PlayStation 5 i le na o le 25 tālā i le vaiaso. Afai e te faailoa i le Moda Furniture o le Radio Samoa na maua ai lenei faasalalauga, o le a maua ai sau meaalofa. Le Moda Furniture, Tuatusi 32 Sales Yard Road o Tau. Tatala 9 le taeao agai le afa o le 5, Aso Gafua i le Aso Faraile, Aso Toonai ma le Aso Sa, 10 agai le afa o le 4. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te fiafia e faafeiloai i le tatou atunuu ma i tatou polokalame o le Areto le Ola i lenei foi aso. Soifua manuia i le tatou atunuu. O le lua timo toe lua, o le fuaiupu e 25 faapea, ia aoao atu ma le agamalu i e o finau mai, pe e fai, pe mafai lava le Atua ona foai atu ia te i latou le Salamo, ina ia latou iloa lelei le upu moni. A o le upu mo oe, aoao atu ma le agamalu. E i ai se taimi foi lea ua i ai se tagata o ave i ai lou malosi ma lou taumafai ina ia sui lona olaga, po o lau fanau foi, po o se isi o e fesoasoani i ai i le tele o taimi. Ae o le mea e ke vaai atu ai e leai ma se suiga. Ma o le mea la o le a tupu ia te oe, ia ua oo mai le mea foi lele pei ua lusi lou onosai. Ia ma e faapea ifo, a, maumau le taimi, e sili ai pe a ua le koe a. Ia vaai, a faapea ua e tau faapena, ua tau lusi lou onosai. O le mea taua lenei e te mafaufau ai, e te mafaufau foi oe ia te oe, ma lou olaga, ma le onosai o le Atua ia te oe, i aso foi a o taumafai lou olaga mo le Alii. E le i faigofie foi na onosai le Atua, ia, ma faapalepale ia te oe. Ia, se e i ai foi le tagata foi ia soo o Iesu, ma ou faitau le tusi, fai mai na o e ma Iesu i le isi pito foi le agai mai i Ierusalema, oso mai loa foi i ina i Samaria. Ae ua mai la le manatu e fai ai le talaiga a Iesu i ina, ia ke ua mai, e le talia i latou e le tasi nuu na o Samaria, teena i latou. Ia, feika loa le aualii ia o Iakopo ma Ioane, fai mai loa ia Iesu, le Alii e, e te finagalo ma ke valaau aku ina ia auina mai e le Atua le afi mai le lagi e susugu ai tagata nei ma le nuu lenei. Ia, fai mai le tala a le Tusi Paia, ia, ua ika Iesu, ua aoai atu e Iesu i le aualii ia o Iakopo ma Ioane. Fai mai Iesu, vaai, e le i sau le atalii o le tagata ina ia faaumatia le ola o le tagata, a ia faaolaina o ia. So e faapena foi la, o le lesona foi la mo i tatou, a e vaai lea ia Iesu ma le taimi foi o lana galuega. So le mea lea na ou aoaoina mai ai Iesu, e le o se tagata foi lea pe finau vale, ia pe le lava sona ogasai pe a le usiusitai ma le faalogo tagata. Ua ke vaai lana ministry ma lana galuega, a le usitai tagata ia Iesu, le fia faalogo ia nuu ma mea agai ia Iesu. E leai ma se ika o Iesu, pau lava le mea ke vaai ia Iesu, ia ua agai atu i isi tagata, a le faalogo isi tagata, agai atu i isi tagata. Faapena foi ia Paulo, Paulo foi lea le aposetolo, ia e vaai i ai o le kapugia o le faalogo o tagata Isaraelu, faalogo kaka e faalogo i le talalelei, fai mai, o le fai mai le tala Tusi Paia, ona agai atu lea o Paulo i tagata o nuu ese, o le faalogo tata o Isaraelu sa i ai i lea taimi, na maua ai le avanoa e agai atu ai Paulo i isi tagata, ia ma oo mai ai le talalelei ia te i tatou tagata nuu ese. So o le lesona taua la o lenei aso, a, aua e te vave ona e faki pe a i ai se tagata o e tatalo. tatalo ai, o e taumafai e sui lona olaga, ia, e taumafai ina ia maua le mafutaga ma le Atua, faatonutonu lona olaga i le tele o aso, aua e ke vave ona e fiu, ae o le mea e te faia, ia e tatalo i le Atua ina ia fesoasoani, ia mafai e lena tagata ona talia le Alii Faaola, ia aua e te le iloa, fai mai le tala a le Tusi Paia, e gata lo tatou malosi, a o le upu lea e te luluina, o le mea lena e gaioi ai le agaga o le Atua. Afai o lau fanau faalogogata, afai o se isi e le fia faalogo e te taumafai e sui lona olaga, ia, fai lau galuega, o lau galuega, lulu le upu, a o le Atua e galue i loto ma finagalo o le tagata. Le Atua, matou faafetai lava i lau upu, tele taimi ma tagata o lo o faalogo i au afioga ma matou tatalo ai, a matou te le o vaaia suiga i o latou olaga. E aoao i matou, matou te onosai, ae faia pea lou finagalo i o latou loto. Faafetai Iesu. Amene. Tafia tusia se pese e tau atu ai lou aiga. O so o se gagana ia tunu uma o lenei vasa. Le faaauau lataga ua soo ai le lalolagi uma. Ia faamalolosi ua lata mai le sitiaga. Fetalai Iesu i autou tumau i le fealofani. Ina ia faapei o lo tatou Tama o i le lagi. Ina ia fusia tatou i le loto tasi. O lona finagalo lea mo so se tasi. O lea le poloaiga ia tautuana awe o le alofa. Alofa i outuoi, fafaga atu i e ua matitiva. Ia faaauau i ala o Iesu le faaauaula. O lena maliutiga mo sota saulotoga. Fetalai Iesu i autou tumau i le fealofani. Ina ia faapei o lo tatou Tama o i le lagi. Ina ia fusia tatou i le loto tasi. O lona finagalo lea mo so o se tasi. Fetalai Iesu i autou tumau i le fealofani. Ina ia faapei o lo tatou Tama o i le lagi. Ina ia fusia tatou i le loto tasi. O lona finagalo lea mai pea i le radio 105.3 Amo. E aoga tele suga mo oe. Radio Samoa. Nisi o tatou faafiafiaga musika sui filoi o le uli. Ia ina ua see mai le taimi o le uati lea ua toe 4 minute, ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 2. Faamalo atu le tatou atunuu, malo lava le onosai, malo foi le tauatai tiute ma galuega. E ui ina vaavaai atu i fafo o le tatou ofisa ua amata foi ona mai timuga louloua mai o le tau, ia ae le mafai lava ona aveesea ao agalelei ma ao alofa o le tatou Atua ia te i tatou, malutia ai i tatou i tiute ma galuega aemaise fuafuaga pei ona i ai lenei aso Gafua. Lena feagai foi ma nisi o ekalesia ma fonotaga i le faaiuga o le vaiaso, pei ona i le ekalesia le Assembly of God. Ia, faamalo lava le onosai, ou te iloa lena ua toe taliu atu i nisi o ekalesia, ia i nisi o vaega pei ona nisi o foi o pitonuu o lo o aumau ai, aemaise latou malaga mai Kalaisitete, o Wellington, o Napier, o Hastings, nisi na o vaega e malaga mai ai latou, ia, aua foi le faataunuuina o faamoemoega pei ona i ai le fonotaga i le faaiuga o le vaiaso. Viia le Atua, o lo o maua pea avanoa e tatou te faalogologo ai, ia ma faafofoga i le upu faauuina a le Atua i so o se vaega pei ona i ai o polokalame faagasolo. Ia, talitonu o lo o folau manuia lenei tausaga. Tiute ma faiva alofilima o lo o feagai ma le tatou atunuu. Tapena mai le tofa ia Fagamoa Semanu Francis Sione aua le tautuaina o le tatou atunuu. Polokalame pei ona i ai tatou. Ia ma le faamoemoe o le a toe maua ia se isi foi tatou feiloaiga o le aso a taeao. Polokalame masani ae manuia tele tiute ma galuega o lenei foi aso. Taualuga atu le tautua tetia i le auaunaga foi ma le tatou polokalame. Siufofoga malie le susuga ia Vani Toloa se tasi o ona fatuga fou. Soifua ma ia manuia lenei aoauli. Morning, boss. Chief. Hey, g'day, boss. What's so? Morning, Doc. Piki mai au le mai kai cold this morning, eh? How's your morning? Check you out. Brother. Hola, boss. Hello, man. How are you, Koro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day, and if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more aikai lafo, okay? Okay? Amata i se talosaga ona tatou avaole Talosia o le galuega ma se isi nei lavea Fai ma le faaeteete, galue ma le faautauta Lona faatasi mai e manuia ai mea uma. Afai ua mafamafa pasi na tumamatamata Ae vaai atu bosi fe e moni mei o mata Aua le faai mago kolo ki lalo le taimi sa o pe Ova mai lau pe ai le malie o lou manao. Tiki le uso pe ane ai sana lifi Faufautua ia uncle pe a fia sifi Ia e lima foa i lau lanisi Ma o atu faa-Samoa a le au Igilisi. Let's go. Tatou taufai faamalo Faamalolosi job i lenei aso Aua le faauu ai i tau safia Ia maua i lenei galuega sana viiga. Tatou taufai faamalo Faamalolosi job i lenei aso Aua le faauu ai i tau safia Manava atu manava fiafia. Aua le fusia i le maso lau faalogo O le malosi e leai se failoto Faamalosi taititi talesi moko Faaloi lelei a bossa e sau e taoto aua. Ou tusipasi e saili ai lau galuega.